Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dun sanak sadonyo basu kita balik di Minamaguro mendunia, tapi hari ko spesial banyak bana sama dia. Bab itu dia kita berkunjung ke rumah nan tumpah. Jadi serpo biasa dun sanak bahasa mambo Andra Yuang Tagia, ada adik ambo siko. Assalamualaikum bang. Tap soro dia siko ya. Ada Masan di sinan, ada Cindun, serpo biasa ada Telis. Kita masih nunggu di mesra. Nah dun sanak, kalau dun sanak hadir di siko dun sanak di kita berada di Kasang, tapeknya perumahan Kasai. Itu ada komunitas namanya komunitas Nantumpah. Kelompok ko cukup peduli dengan seni budaya di Minangkabau, dan itu salah satu program dari mereka berkunjung ke rumah Nantumpah, datang kamari itu minimal mengenalkan kesenian-kesenian ke masyarakat di sekitar. Kok dun sana mancalia anak-anak kita rame di sekolah. Bisa operator putar kamera cek ke anak-anak kita dan disiko. Minimal anak-anak kita dan sana mengenal kesenian saluang dendang. Nah, ikulah dan sementara orang kayaknya akan hadir pula disiko. Jadi kok barane alah tipe. Ayolah. Ama-ama uni-uni sampai malam sadonyo. Apa-apa bagai di sinan. Nah, dun sana sarpo biasa kita masih acara setiap hari Jumat pukul 8 sampai jam 9 malam. Tapi kalau di Cikomo nak tentu takkan tuan-tuan rumah surah sampai subuh, ambo sampai subuh aja dun sana. Dun sana yang di alamat silakan saja bagikan halamannya dun sana. Ambo cek dulu. Bako agak lihat malam ku asro. Jaringan. Enggak juo jaringan do dia. Agak lambek nanya kini ya. Manga orang, kama orang koko. Akhir bulan. Iya, nan jale dun sana bisa request dendang dan nan jale juo beko dun sana bisa membagikan halaman kita, kami mohon, dan jangan lupa subscribe channel YouTube kita Minamaguro Mendunia. Dan terima kasih banyak. Nan jale ambo sampaikan salam hormat ambo ke nandi Malaysia. Alhamdulillah tadi nan dari Malaysia ada 5 grup 5 sapilin itu mengirim PT Badonce tadi. Itu ada Pak Aziz Serindo Alam Indah, Pak Haji Anis, Pak Wan Caniago, Pak Adismar Pincuran Pakan Kami, Pak Ben Sultan Nagari. Laba donasi kami Minamaguro Mendunia sebanyak 440 itu kita gunakan untuk membeli modem wifi. Jadi mohon maaf, modem wifi ko deputi tadi pagi tiba dia. Dan modem wifi ko tentu belum bisa dibalik sebabnya membalinya online. Mudah-mudahan minggu besok lah bisa gunakan. Terima kasih banyak untuk mama-mama ambon di Malaysia. Nah untuk dun sanak sadonya nanikin request dendang malam ko silakan saja singgah kamari apon antaraso kandak silakan. Mau bacakan dulu nanti halaman deh. Satu menyimak cek sana ambo, cek Pak Sairman saya bantu cek Pak Sairman saya untuk membagikannya. IKM As Arif IKM Cwide Bandung hadir. Nyomba akaban nyomba di macara ko jon ledo cindun jon lain nyomba ko cinduna. Nah kini kita acara di Kasangnya. Dasropiang Sultan Rajolelo hadir kanti siap. Ratok Soyan cek dajon bantu cek catat cindun Ratok Soyan bantu dibagikan cek As Arif Rahmadeni tacinto kajan orang cek mak dari Pasia. Tacinto kajan orang baca. Adi Uni Yanti sayang, nih Desrianti Rianti John Uni hadir selamat malam Uni bantu dibagikan Uni. Alhamdulillah dibagikan Uni ya. Dan lain silakan dibagikan biar agak rami. Mungkin wah biasanya agak cok talambe nah dia.
Orang menunggu tapi mana waktu jadi lambe membagikan. Iya. Cerah-cerah sesadona. Bapak yuk nak cerah nih sadona. Nasrul Jambak cancang kambing cek Bang John. Fitria Fotografi Eka Sanggar Mustika Minang 2 Pariaman saya malam salam dari Sanggar dah. Yup siap. Salam tontonan di sini sadonya. Heri Parantau Pariaman di Muarobung hadir mantap Muarobung dah maksudnya dah. Nah jangan lupa dun sana bisa pulo bagi nanda sempat badonce silakan saja kirim bintang. Alhamdulillah kita masih menunggu 400 bintang lain baru kita bisa cairkan dalam bentuk dana dan dana aku kita gunakan untuk seniman-seniman tradisi kita. Cara lain bisa subscribe channel YouTube Minangkabau Ramen Dunia, bisa lewat pengirim bintang, bisa mengirim langsung ke nomor rekening. Aduh nama kanda Pak Sahirman saya bakanda suntiang patah batikam nai ancek sana ambo. Alfi baburu babi cek dah. Rahmat kok bansek bukanlah hino cek dah John. Kok bansek bukanlah hino. Itu lagu tuh mana lagu Pak Minang nak. Uni ambo dan disiko terima kasih banyak hadir sama kita. Kini Bapak Uwo lah cocok nak dia kalau disiko nak dia. Tepuk tangan cianan ketek-ketek gua. Oh bayo, rami siko dun sana, rugi dun sana lagi dak siko kamari langsung, nonton, iyalah, lah ngopi masan, alah mang gua saya lupa aluang hadir, mak katurun mandi, mai katurun c, udah refliannya di Rajo Namputi ya, mau kasih Ramadeni mengirim 45 bintang Unindes Manier saya malam. Pak Zulkarnaini dari Palu. Assalamualaikum MBM. Waalaikumsalam Pak. Rahmat. Oh alah tadi yo. Eri Novan Pratama. Assalamualaikum Najon. Lai Buliah minta lagu Rayo di Rantau. Urang dari Makdang di Pintu Angin. Rayo di Rantau kan mana? Rayo di Rantau dendang Bantu cek udah ambo, Bapak ambo, Uni ambo untuk membagikan deh. Kini kita lari ke dendang dulu ya dia. Ada dia sampaian. Baru kamu coba. Iyalah, di sana tetap saja di siko. Kita akan tunggu. Nurul Aziza, assalamualaikum, selamat malam. Sana di Jakarta. Nasrul Jambak, nyimak dari grup Randai Tuah Sayo, Tikala, dah John. Tikala. Nyamba Singgalang Sen namanya Penjon Cindun nanya. Singgalang Sen namanya Singgalang Sen lah John. Cindun nanya bawaannya ombak di pantun Gurang Tabang lah balik kasangkanya Cindun. Dia. Disampaikan salam untuk Pak Mahmud Ondri dah John. Bilang bantu Mansar patang mudah-mudahan beberapa kawan muda ada yang menonton. Oh iya, ambo lupa di sana ada Pak Hermawan An di siko. Sate Sari Mandeh lah hadir pulau di siko bantu Pak Hermawan An lupa bawa sate agak sabung gue untuk Cindun. Tugas lah Cindun sate ko namantah jadi yo Cindun. Lah kini apa deh nang kita Cindun? Singgalang. Soyan tuh. Kami Cindun malam ko sama teknis dah. Lighting ko nak. Iyalah. Lah sana tetap di siko sampai jam marah watannya beko kauran tumpah di sana. Ôi mà lợn lơi insya jauh di rumah nan tumpah malam kini
Jupa penuh gantang balan juang buatan anak tiga dua nanta pakai di Minangkabau. Jawe salam sambah dian juang minta ampun bakenan banyak uku jojang kokok tak lampau. Kalau di pulau rimbangan rusuh mati tak ada bi, itu wanai mati tak ada bi. Nan ko gawa minta ditimbang, nan ko sase ampunan lebih, ai sana ampunan lebih. Kami nan bukan jadi pandai ilmu di Tuhan tak simpannya, oi di manyo kini jiko salah minta dibilai nan badoso ampunkan kami, oi di manyo kini ba main. Nan sekali dalam seapakan dian sejua bagu lambe, ai dun sana itu kini jampang nan jangga takatokan salah aja kilau tapa buwe samba aja simpua menjalani. Nan suayan sungai Balanti, oi Tuhan oi, nan jambatan silang, ai basilang, oi jambatan silang, oi basilang. Tapi lah samo mama cali, oi ama oi, bare ringan den pi iku surang, bare ringan den pi iku surang. Dia kanda pada serul pilihan, oi Tuhan oi, rato suayan dimintanya, oi dimanyo kini pada serul oi. Sayui kasia kabatenggang Pak Aziz oi, ai Pak Aziz oi,
Indaanan kontan surang jua Indaanan kontan surang jua Meminta lagu pada Suryang, oi pada Srul oi Rato suwayan dimintanyo oi dimintanyo ko duduklah Pak Dasrul tanang-tanang Pak Dasrul oi ambo oi biarlah kami bau sao koma Sabui limo sapilin ai Pak Aziz ai di Malaysia semalam kok ai di Malaysia semalam kok oi di laya kotak mungkin Pak Janis oi Pak Haji nandi batin tumpangkan juo le Pak Haji jauh hadake sana di
Ajis oi bunyo tolonglah paliaro Oi salam tahun ju akalimo sapilin Pak Haji Anis Bala kabanyo Ko jale niae Pak indahlah kemungkin mangalam memberi rojuo janang lai tasabi limo sapilian John di Malaysia semalam ko Iyo. kok jale Pak Anies ndak mungkin manga memberi arok juo kami lah arok si kopa Kasih ada arok. arok kapai ke Malaysia Oh, gue nantu. tapi anunja tiba-tiba Yo undangan biko macindun. ah Salam hormat kita dulu untuk dunsana kita nanti Malaysia Kuala Lumpur. Malam ko sedang berlangsung rapi ikatan keluarga Minang di Kuala Lumpur. Jadi nali mau sampilin hadir di Sinan Sado gini koma. Atua salam untuk sadoala anggota Ikatan Minang Malaysia nah. Bapak Yus ko cindun. Apa tu? Dapet anak ko dendang Bah iya. tadi dendang anak. Cusu sama dendang lah. Deh. Di pek lah. Lah. Tuh 2 3. Yang tadi. Muaro Cito tadi. Tuaka. Ya nak cek masan. Cek tenis saya nak cek tenis. Jadi Iko salah satu bukti di sana anak-anak kita sebenarnya masih mencintai kesenian tradisi Minangkabau. Lah semua yo. Tuaka. Ini banyak regenerasi. Di mana dia pecah di? Di 1 2 3. Mana yang ganda tadi? Sabana mantap di sana. Jadi dalam sejarah Minabagurau mendunia dari bulan April tahun dulu, kau hampir setahun lagi, sabantale wak merayu ulang tahun. Iko satu hal yang menggembirakan bagi amu di sana kan anak-anak rami di siko ya. Tanpa sapo-sapo dulu, nado di siko. Terima kasih banyak untuk Riolda Desember mengirim 45 bintang. Mega Sari Sumangai kecek uliawa. Zalmasri Deja Caniago setelah barat tahun hadir di siko Iko baru nama ngirim bintang. Lati body nan tumpah lo nyamang ngirim bintang dia. Apa ya? Nah, tahu enggak pikiran nanti sebentar kok? Lah setahun enggak ada Azal support awak mengirim bintang lagi tapi sampai pula 5 lagi bahkan enggak cukuian peratuh malam gue dia Azal beda iya enggaknya beko alasannya namantah kan yang kirim cek kan lain disokok ada satu yang Kebatang lo ya. Sultan Indrapura, terima kasih banyak. Selamat untuk Minabagurau mendunia. Udah Abdul Kadir Ibrahim mengirim PP5 bintang. Terima kasih banyak. Rindu kampuan dan jauh pangana aja. Biduak dia pe Galombang nyombak. Mantap tenis sama Cindon kece. Nur Ben Beni sampai malam sana. Yenti Sumarni Cancang Kambian Cewan Medan. Wirman Arwin Kuala Lumpur hadir. Selamat malam Bagurau, malam Dunsana di Ranah Minang, mantap. Pak Ismail Katib, saya malam Pak Ismail Katib. Singgalang Induk cek telis Cendon cek. Yanuar Kaidir, saya terima kasih banyak telah mengirim 50 bintang. M4 Pak Yanuar Kaidir. Siap tuh. Nenek tuen. M4 Lana Forozi, mantap pagi sampai pagi. Yelva Dharma sana ambo disangka kini sedang reunian sama Sirini Ismaniar are-are lungga cek da John cek. Cindon bisa catat are-are lungga. Catat langsung aku sana ambo mana mah? Iya, calon ada Ipa Cindon kok. Yelva. Iya. Sabana dia eman dia ndak laku. Udah itu foto. Udah kadu mengirim PP5 bintang. Gus Mira mengirim PP5 bintang. Mawardi kirim salam ke Masan Nilis Jucinun. Siap. Lah dun sana mau dibagikan tadi dun sana
dan jangan lupa subscribe channel YouTube Minambagura Mendunia. Hariko kita berada di nan tumpah. Jadi tema kita malam ko Minambagura Mendunia ka rumah nan tumpah. Nan tumpah ko sebuah komunitas teater dan peduli dengan seni tradisi Minangkabau dan tampaknya di Kasang di perumahan Kasai tepatnya nak. Tek mesra ko di mana sasase kini gua. Dia. Barusan Kapalo Balai Pelestarian Nilai Budaya Sumatera Barat, karena 3 wilayah ya, Bengkulu, Sumbar, Sumsel. Beliau sedang menuju kamari, Pak Undri. Terima kasih. Oi sayang anak Pak Uwo, diam stek deh. Kalau Pak Uwo ngecek deh. Badendang alai nak? Badendang alai. Yo, siapa nama awak? Sampai malam Pak Irmansa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak John Asro, salam untuk penggemar MBM di Mas Hajo Barado. Pelayaran cek Pak John. Bantu cek pelayaran dari Pak Irmansa, Pak Kanda. Pak Primas, sampai malam Pak Primas. PLT kepala PLH PLT sih, PLH ya. Kepala Tamam Daya Sumatera Barat. Tambah semangat. Salam sukses selalu untuk Minambagura Mendunia. Salam budaya untuk komunitas nan tumpah. Kece Pak Primas lo. Om Aziz, sampai malam Om Aziz, baru selesai meeting ya, terima kasih banyak Om. Salam untuk dunsana-dunsana kita di Sinan, di Kuala Lumpur. Terima kasih banyak, donasinya lah kami terima, insya Allah ada waktu dakik kami balikan modem wifi nya. Udah Met Rizal Gucci, di Salo Hujan Palembang hadir, mantap. Sultan Indrapura, terima kasih banyak lah mengirim sampai 5 bintang. Sultan Indrapura. Nah. Kebetulan ada kenal beliau. Ada dia baca. Adik sampaian. Mantan MC profesional Sinan. Beliau kok pucuk adat Kampung Melayu Dalam di Pasisia, salah satu keturunan Indrapura. Salam memar kita di untuk apa? Iya. Kemudian Yanuar Kaidir kok mengeca modekwa. Sopir kapal hadir, Kompol Jabal Rahmal Lestari. Tanah-tanah sopir kapal rumah. Hei. Gus Mira minta lagu Cek Dajon, lagunya Ayah Tabuang. Abbas Basrul, mantap lah sampai di apa? Di Kalimantan. Udah free boy, selamat malam udah free boy. Om Aziz, selamat malam Om Aziz. Pak Zulkarnaini. Salam Pak, salam Pak John sama Asro, Mas Sanawi, Telis, Cindun dan Kasado Mama, Jodun Sanak Paguram, Pak Cinto MBM. Salam istimewa untuk Pak Sauf Barek Nasati. Saya malam Pak Sauf Barek Nasati di Kuala Lumpur. Safri Dianti, saya malam Ti. Terima kasih banyak. Bantu cek Pak Zul karena ini. Oi, kemanakan Pak Wo? Diam sih. Lah nama nonton kini lah 100 hidup balik orang di halaman, bantu cek di share balik, mudah-mudahan malamku bisa menonton sampai 1000. Saya malam udah Devrion Chaniago penyambuhan ikui Arwan Syah Amir Papua hadir. Udah free boy. Assalamualaikum Najon, saya malam minta lagu cek Sungai Pua Manurun dari Bantar Gebang. Kok suarawe agak lunak Najon. Aping bantu cek Aping suarawe agak lunak ke cek kopi ya. Aping nak sorang kini dah. Siang? Ada tengku. Oh ada tengku kayak bantu cek tengku suara ambo agak lunak cek tengku ah. Udah Engki Koto, assalamualaikum Engki Koto Pamulang hadir setia menangah. Semoga seluruh tim Minambagura tetap sehat dan selalu semangat. Lah terang tuh, ala gadang barang kau bunyi lah dun sana sadonyo jangan lupa tetap saja disiko dan bantu badon cek dun sana dan bagi dun sana yang mengirim bintang bantu kirim bintang atau masih bisa butuh sampai 100 bintang untuk mencukupian supaya bisa cair dana ko. Dan bantu juga subscribe channel YouTube Minambagura Mendunia. Untuk uni-uni yang mau nanti siko boleh bakal nak dendang anak-anak om nonton sanang-sanang boleh balagu tapi nak boleh mota deh kemanakan Pak Wo sorry. Pak Om tadi. Raso Om ko raso ke Malaysia saya nak. Aceh hadir Rajon Rizal Sultan Sapono Rindu Alam Indah. Om Aziz Limo Sapilin dari Kuala Lumpur minta lagu Padang Mage John. Tolong dinanya Padang Mage dulu Cindun karena beliau lah mengirim tadi donasi sebanyak hampir puluhan ribu. Lah dun sana tetap di siko tolong bagikan. Dan untuk dunsana kita nanti komplek Kasaiko, terima kasih banyak lah hadir di siko. Semakin kita mencintai kesenian tradisi Minangkabau. Terima kasih banyak untuk pimpinan Tumpah, ada Mahatma Muhammad di siko.
dan segenap keluarga Nantepah. Laiko Padang Make untuk Limo Sapilin di Malaysia. Padang mage basiang padi Padang mage basiang padi di siang tantang jaraminyo di siang tantang jaraminyo raso dape main dak jadi raso dape main dak jadi lah simpan dek kanduang rasionyo lah simpan dek kanduang rasionyo dia gilagu Padang mage dia gilagu Padang mage limo sapilin pajiani ai ba akabanyo limo sapilin de pa sababa akabanyo dek kami kabe kami paare dek kami kabe kadi paare pajianis usabani ai mau kainyo usabani ya elai mau kainyo Inan badendang bala ganti-ganti inan badendang bala ganti-ganti dia gia lagu Padang mage malamko dia gia lagu Padang mage malamko kok mambu apa ajian ni serancak jo budi lah kok mambu apa ajian ni serancak jo budi lah kok jo tali murah tangganya kok jo tali ai murah tangganya limo sapilin di Malaysia limo sapilin ai di Malaysia ikatan Minang ba akabanyo ikatan Minang lai di Sinana Pulo elah jauh hamang kota kana enalah jauh ai mang kota kana dulu basuhnya lengah saja dulu basuhnya lengah saja oi sairing saluang lajo dendang oi nan sairing saluang lajo dendang dan bagurau samalam nan ko nan bagurau pa aji samalam nan ko duduklah Pak Haji Senian senang tanang duduklah Pak Haji soe tanang
nang tanang biala kami oi bau sao biala kami oi bau sao. Yalah bunga malu kembang sabatang di bali pandan nan baduri di mudi batang bunga rayu nan diambil diari patang paksa pajo kami kurang senang elok dicari tempe hati kami tersisi labia sonarumi paksa tinggal surang kandung dan juga janyo. Oh yalah bunga cimpago kambang biru kambang adikuli karang lokan di bawah orajo kataru ko iliakan apasa rampada panjang iyo sulima nahan rindu nan balawi di oya atau panan bak bumi di goncang gampo tadi diri ambo surang dek pasaf ika kaco. Yalah kalau asa kali nang ko aba pantang tak kamandi ko tak kamandi basuh mukonan baladang di tanah hara tak batanam paua melah kita sinana sila siadilah ampaikan bajowa asa kali nang ko nama pantang inak kaja di kota kajadi main saja kok dilarang mandejo bapak bajalan jauh melah kita di sinania disampaikan nak senang hati rang nanti tinggalkan doa dan juga janyo. Lagu suntiang patah batikam asanan dari anak koto ama oi dalam daerah koto gadang oi koto gadang apa sehormat Tasinta anak tengah malam batanyo bake mandenyo oi ama oi oi batanyo bake mandenyo bako ayah ndak pulang dirintang dan jagurau pamuju atangi pasahirman oi kaagan tiube
laki tambah jua. Hati Pak Sahirman laiwak tenggang batin dan sia magai dan kanduang oi. Ailah kuruhiba dan dek sabah ainan kanduang indah pulang jua. Selangkah elo surui kato sapatah dipikiri oi ama oi itu pitua denantu samo diambil kapido oi macam ragamnya idui tuang dak dapet disasali oi tuan oi ewari takadi denan satu Tuhan mau uji keimanan. Halo, selamat malam. Ndak taraso lah tigo dendang serupoy. Sampai malam untuk Makati Majendo hadir di siko bahasa Mokito luar biasa Makati Majendo. Ba mama-mama nanti limo sapiling Kuala Lumpur bilo ke kamari atau kami nanti undang ke Kuala Lumpur. Atau ha. Ba Cindun. Kok menurut saya nak? Hah? Di mana? Di mana kau dah? Mengkomentar kembar. Di Kuala Lumpur tasarah di rumah Pak Janis jadi juo. Raso kasih rolo di sini nih. Atau ha. Temes radi lah tiba lo nih yo. Tambah rami di sekolah sana. Minang bagurau mendunia ke rumah nan tumpah. Di Kasang, tapeknya di perumahan Kasai dan sana kita rami-rami di Sikodi. Itu salah satu bentuk cara kita membagi seni tradisi kita ke masyarakat di samping lewat Minang Bagurau Mendunia online ya. Kita tuh nyoni mesra tibo ha. Duduklah kamari langsung ni mesra. Nan dun sana sadonya tolong dibagikan balik ya. Sampai malam untuk lah banyak mah. Unimis Rahayati Guci hadir minta lagu Cik dah Kutang Barendo le ada Kutang Barendo tu telis. Udah Ilham Rizal di Bandung sampai malam. Sepaguran di mana saya berada Cik ya. Udah Priboy Ramawati Rahma sampai malam semuanya dari Pasar Minggu selamat. Udah Rizal Sultan Sampono lah di Bali kantang sakilo di Bali jual lado saon cupak lagu cupak ambil lado bakandak Cik Dajon Cik. Pak Zulkarnaini minta lagu Cik Pak John Singgalang Rago-raguan judulnya. Lihat dong. Lihat dong Cendon. Celiak lo. Nafriadi Kalumpan Jaya cerah nampaknya malam kau dah jondak dole doh walaupun siko pakai tutua guru patui he. Imi Saras Dajo minta lagu Cik lu buat sao. Hari Novan Pratama, Assalamualaikum Dajon, waalaikumsalam dari Dasap di Padang Gantiang Payo Dalam minta lagu Jaguar Manis Cik Dajon. Tolong di dendangan Cik Dajon, terima kasih Jaguar Manis dendangnya. Jaguar Manis. Jaguar Manis jadi Jo, Jaguar Pahit jadi Jo, terserah lah kemudian John Henry, Assalamualaikum minta lagu Ratok Sungai Rotan Cik Dajon. Saya malam Bandar Jaya hadir dari Unieti. Ada yang kadang sampaikan dia, sampaikanlah dia.
Apa dat mah? Dun sana kita dari Sanggar Umbuit Mudo. Sanggar Umbuit Mudo. Ayo kita kedatangan juga di sana kita, ibu tuh uni-uni juga udah dari Sanggar Umbuit Mudo ya Dajon, Sungai Asam, Kabupaten Padang Pariaman. Selamat datang, terima kasih lah tiba kebentuk gotong royong juga ya Dajon. Saling apresiasi. Ambo juga menyampaikan salam ke Abang Billy tadi, Mama Ambo. Bantu cek mak share ke sana gitu di rantau. Mungkin itu Dajon. Oh iya. Di sana jangan lupa untuk selalu mendukung gerakan Niko, tidak payah-payah bagai doh. Bisa mengirim naringan ke nomor rekening bisa, atau mengirim bintang di Facebook yang lagi tersedia. Nampaknya dulu konten baru dari Facebook untuk mendukung, atau ndak membagian Niko lah mendukung. Lah hampir 1 tahun kita di bulan April besok insya Allah sudah rayu sekalian batapatan jo di sana dari rantau pulang. Kita mungkin akan maduan kegiatan bagurau semalam suntak 1 tahun Minang bagurau jo di sana pulang. Mungkin itu baru Dajon. Jangan lupa di share balik dun sana sampai banyaknya. Apa kabar untuk udah Bayu Mais tanpa Minan? Sehat-sehat ya udah ya. Minta lagu cek Pak Jon sahabatan tubuh. Tiba tek mes sehat tek mes. Wah Bayu nih mesra ya. Apriyadi pilihan Jakarta di sama malam. Riki minta lagu Piaman Panjang cek dah. Pantun Baburu Babi dari Anggun Malam. Padang Luar 3 Koto. Agak tasane mixtape dia tengku. Udah Andy Marizal, terima kasih banyak lah mengirim 45 bintang. Gus Mira sampai malam. Mak Katik Majo Indo hadir di Siko. Beliau pun komen di Siko. Maafnya Mbak Ambo tiba di Padang. Bulan madu lah dulu, selamat. Bulan madu je siap, wah. Batu. Ala babini barunya Mbak. Astagfirullah. Kalah lo, Babayo guys. Kau bulan madu. Indah yo juga ya. Udah Jendri, makasih banyak lah mengirim 25 bintang. Pak Zulkarnaini di lagu Singgalang Ragu-Raguan anak Dene Mesra nanya dahulu ce. Ini Mesra terang tuh. Bagindo Dasri Padang Sidempuan hadir. Indra Juliadi salam dari Solo udah. Cornelis minta lagu Pariaman Panjang ce Pak Jon dari Putra Tanjung Sani Bukit Tinggi. Pariaman Panjang ce. Nafriadi Kalung Panjaya dari Tapek Karajo menonton Dajon DOB Badendang mantap dah. Andy Marizal assalamualaikum pahlawan hadir. Sungai Lenggang Basah assalamualaikum. Satu Bagabuang Bocek dari Tegal. Banjarnegara nonton sana mantap. Nyi Ombak mengician mantap mesra tu yo Nyi Ombak sadang babula madu kini. Ayolah asalahnya patang ke Padang nak dia. Sampai undangan kawa nak Nyi Ombak ke yo Pak yo mak. Kalah maksan. Dia. Untung ada hadir takui udah kota Singguang. Salam hormat kita untuk Sanggar Umbuit Mudo. Dari mana tadi kita Bu? Sungai Asam kok si cincin tapi ya. Luar biasa lah di Siko. Satu kebanggaan bagi kita di sana. Waktu Mina Bagora Mendunia hadir ke rumah nan tumpah dari Sanggar Umbuit Mudo. Sungai Asam si cincin pun hadir di Siko. Bahasa satu pimpinannya Bu ya. Sama anak-anak ikut sanggar tari Bu sanggara iyo sado cukup beko ambo boleh tanya je Bu ni beko wai mai Bu sekolah lah dun sana apa tes Enon apa tuh Majo Indo Bajalan Surang Nyi Ombak di ma batinggalkan tuh lah patui buruang Kota Bang dikurung ndak bagi makan bakal tuh Mbak buruan sian tak kurang ndak bagi makan ya buruan temes mungkin nak kalah Mak Katik Majo Indo Nyi Ombak jauh kita tinggal. Udah Free Boy mengicek wadah kuah. Dajon lagu Batanghari cek untuk orang Kuranji khususnya orang kandang Bukit Napa yo cek. Iya. Asni Warti Adnan titip salam jo keluarga si Kumbang Nado di Bandung. Kok keluarga Sumbang nih kuah? Apa sampean? Salam yo. Adik sampean salam untuk keluarga Sekumbang di Bandung kecewa Asniwarti ya dia dan Sekumbang sedunia. Mantap uni Gus Mira. Dajon manyo lagu tadi ayah tabuang tuh nak bagiah cek. Ayah tabuang tadi alun nih oh sabar dia. Ayah tabuang. Dendang ayah tabuang. Ayah tabuang tuh dendang atau lagu tuh. Ayah tabuang.
Angin malam padang luar titip mama salam kasado di mama Uniar tati mengirim sampai Pulau Limo Bintang. Terima kasih banyak. Dan sana bantu di share balik sampai banyaknya. Dan bagi dun sana jangan lupa subscribe channel YouTube Minang Bagura Mendunia. Dia di Ambon dan di Sanggar Umui Mudo. Bantu cek buka aplikasi YouTube, cari di sini Minang Bagura Mendunia, bantu subscribe deh. Sebab itu YouTube kita dedikasikan untuk seniman-seniman tradisi kita. Kini kita ke dendang dulu. Apa dendangnya? Singgalangin 2, arek-arek lungga dan adik ipar. Atau palayaran. Oh, anak Pak Wo, kamanakan Pak Wo bisa tenang-tenang. Beko Pak Wo mau ke rumah pulang kok. Dia mau ikut Pak Wo. Ke Kuala Lumpur Wak, Malaysia Wak. Jadi lah dun sana tetap di siko di Minang Bagura Mendunia sampai jam 9 malam, tapi tak tahu bodoh katanya kasih mat Muhammad kok deh. Lah langsung kali Eka singgalang Isa jauh oi nan singgalang tunai balati sinan urang deni aman mainan di manyokini nyokini oi tuan duduk lasana oi tenang biarlah kami nelai tuan lai ma dendang kandela risau den oi tuan Ainan bakahanda singgalang indu batana tanah den sana oi lesa malam koi tuan oi larin soy Allah batahun carai jolubu asa jua ayen denan kanduang oi taraso jua makati oi ladi manyo Ainan biarlah kami berdendang Ainan sairi yang derlatuan dendang jong lagu lagan dunai risawai mahkota lambe denai datang jalan babelon lama eba kelalu lagan dunai lari sawai basa-basa mak katik dulu malaki nyi ombak tibo jalan bakelok bakek lalu ser lokasi lah bate hati apulo jadi TMS ko lanyo kicu adek ser lokasi keceknya kakida kiro lah ditampu kakida nyomo belok-belok kan dia nak TMS ser lokasi nyo kicu aja tadi ya kok lagu adik ipar wak mana kok lagu kandak dari Yelva Bedo
nana mambao are lungga lungga janare bana are lungga lungga jan lungga bana are lungga lungga dia lagu ya are lungga lungga di rumah nan tumpah. Oi nan sair yang kaluang lajo dendang. Oi nana bagurau sama lamiko. Oi dari jauh amak kati lagi ini datang. Para kasanang oi lagi kiro. Are lungga lungga dan are bana are lungga lungga dalam pau bana are lungga lungga piala tangga are lungga lungga Di rumah nan tumpah. nana banurun nema jalan ditampai arina sadang buku aduh ode yakin wakito bandiai dapat bertemu makati semalamku are lengga lengga jangan ibana are lengga lengga dan sampai tangga are lengga lengga dan lengga bana lengga are lengga tangga kana bana Ai basu makati majo indo malam kini ayalah basu makati di rumah nan tumpah kok untung bayi onde nana ai kok untung bayi tak capai di tahun kini mulai panjang makati rasa kimura. bana are lungga lungga dan lungga bana are lungga lungga terserah saja. Iya malam kini anak-anak lahir rami ailah samo sanang dekan doang ai kiro-kiro banyak nampak dek kami regenerasi ai budaya Minang kasamo ta jago juwo. Are lengga lengga jangan sampai tangga are lengga lengga. Tunyo halah patui sanang paratian Generasi penerus anak-anak lai rami semalam ko tak lapuk dek paneh tak lakang dek hujan budayo kito dijago ju lagu awak kini ko pelayaran lai kandak dari Pak Hermansyah. oi malang lai oi iyo de salam kepada orang nan banyak sambah kepada cadia pandai taruh ke anak muda-muda indak basisi basi bakal lingkungan sambah kasadonyo oi tuan oi Jika ada patinan rata mau
atau kabe nan kurang simpai latibo golek dinan data elok kita bayo iyo dak elok lah buah jo tapian kampung halaman dak santoso maoi iyo oi tua anai ai mama kati sultan batu wah maoi urang ulama cadiak pandai penyusun adat jo pusako zaman bucinto budaya baru Allah baru budaya kini lah banyak paham dan batingkai rusak budaya tradisi maoi onde oi tua anden lai risalah bana dan kagasan orang katiku nanta ado bana orang katiku indah ado kakurai taji ado bana kakurai taji indah ado ke dalam pasar dalam daerah orang piaman oh Tuhan Namo bana denai bapa sanda urang na lalu tentado ado bana urang na lalu indah ado na tampe hati ado bana na tampe hati wela jauh mangkota kana dan rame parui dan kaluak kana onde laga janjora bungo janjora tumbuhannya di ujung tanjung malimba ke tepi jalan konon kaura ura ukai biarlah lepuat dalam guluang kapal badan menangguang anda onde kapalang badan menangguangan ma iyo latuan ya malala ayang
batu basure nan kalambang kita di Minang adek menduo salanggono lamo dipakai tak nyolapu amaso bagoto banagari oi risau lai duduk taman nuang tukang puke Pak Hermansyah balui disangko lagerang udang disangko biso juo ikan lalului dari tanggua santan tarame warato iya ai nan kaduang ai tasabu ilmu sapi ilma orang pagura welok baso jiko jale indak kamungkin manga memberi arok juoi iya laring saya aku bagurau-gurau melah awak John apa pantun cek di Jadi Cin. bagurau-gurau melah awak hati rusuh raso kata bujuk lah tibo orang cadik pandai Iyo. ada pulo makati maju Indo Iyalah. malam kini lah samo tampak lah samo sarampah duduk tando nyonia ileka sampai samo berdoa gitu kanan kuasa Iya. Lah, dun sana sadonyo sarupo biasa satu hari Jumat dari pukul 8 sampai pukul 11 malam di Minambagura Mendunia. Nah, hari ko dun sana hari yang spesial karena kini Minambagura Mendunia datang ke rumah Nantumpah. Nantumpah sebuah komunitas teater dan Niko salah satu programnya mengundang keseniman-seniman tradisi, pokok seniman tradisi dong, pokoknya ada di Siko deh. LC Susan semangat ande mesra kecil. Mau kasih banyak Pak Mahmud Ondri mengirim tadi ada 45 bintang, kemudian dikirimnya pulau 200 bintang, barusan dikirim pulau 200 bintang, jadi ada 400. Cendon, salam untuk Pak Mahmud Ondri. Malam kok kalau tidak salah totalnya mengirim 450 bintang. Mau kasih banyak dun sana, bintang kita lah sampai 10.000, jadi dananya lah bisa dicairkan. Sekitar 1 juta lebih ya, dan itu bulan besok mudah-mudahan bisa kita cairkan dan kita ulang balik dari nol. Siswa tadi diakumulasikan nanti dun sana. Yang jale kami ucapkan terima kasih banyak untuk dun sana yang mengirim bintang. Mak ketik majendo nyawi lambi tek list kece. Lah lamo indak barang ngasaluang kece Pak Mahmud Ondri. Maratok lah mesra bokannya ombak di jam pantun kece mak ketik majendo. Mama Ambo saf barek nasati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sana Ambo sadonyo salam sana sapaguran di MBM. Saf barek nasati bajalan suran kan mantun doh ke cerita mak kati majendo ce. Masuk iya talingo. Oi, kamanakan Pauwo, tanang stek deh. Assalamualaikum sana Ambo sadonyo sana sapaguran di MBM. Saf barek nan sati bajalan surang kan mantun doh ke cerita mak kati maju Indo kece seremban hadir salam mak saf barek nan sati kece mak kati maju Indo lai sehat mama Ambo di Batipuah kini do lah taki cuah mama saf barek nan sati lah jale mak kati maju Indo di Siko sama kita Sawanta mak kati maju Indo oi sia namanya Rana iya Makati maju Indo, duduk siko sabanta mancogo amuko sajo, beko nak percaya mak sabarek nan sati masuk makati di siko.
Wak tahu mana Pak Aziz berjalan batungkek tabah jo Pak Hajayanis kece. Konyo ha mak kati maju Indo bersama kita di siko. Alhamdulillah mau di Padang. Ayo. Mak Barik Nasati, aku ambolah tiwo dia poa di MBM di markasnya. Hari raya mau tunggu masuk sekolah. Yo hari raya Lah ditunggu. rayo yo tunggu di. Di, mau kasih banyak makati maju Indo hadir di siko bersama kita. Pak Ismail Katib, terima kasih Badenang Singgalang Indo, Telis Cindun, Temesra, Masan, John dan Asro. Mantap Mama. John jangan lupa ke langkok Syria yo nakan cek. Langkok Syria. Yo, Syria langkok yo. Itu dari terima kasih banyak untuk Limo Sapilin lambang ngirim dana tadi sekitar sampai ratu sampai puluh ribu itu kita manfaatkan untuk pembeli modem wifi yo. Salam dari kami di Telatang Sarumpun grup 2020 semoga. Pak Zulkarnaini Bapantun cek Pak John. Dangala Cendon, Telis, Nimesra, Kapasa di hari Sanjo. Jangan sampai lupa membalik katupe. Buliah besok kita membek lontong. Untuk paubek parik nalita. Supaya nak kuat badan kita. Karena hari lah dakik ke bulan puasa. Jika ada kata nan telompek ataupun mulik nan dorong. Maaf jorila ambo minta kepada dun sana sapa kauduan kasak donyo. Samo-samo. Baik tujuan dan sanak sadonyo kami dari tim Minang Mendunia minta maaf lahir batin orang dek kapuaso ya. Jangan lupa piaman panjang mama kecek Riki. Cupa ambil lado dah John. Na mix kau apa? Mak. Kau. Jangan lupa cupa. Nan mix kau maksudnya. Remik. Cupa ambil lado campur cupa ambil bawang cupa ambil kan di mix dengan dia. Oh iya. Itu kagulai nomor tu mah. Itu langkok dah John. Andeh lapeh teraga ambo mama kecek mak sah barek nasati. Udah Frizau Suralawi penonton Minang Panampang Ipoh Malaysia satu mananga terima kasih banyak. Nanjale ada ribut jamber guys kau dia. Dah John. Ya dia. Bantuannya mungkin kalau awak caliak nak kalau di perhatian akhir-akhir kowe. Langang rasanya nonton di virtual. Tapi Iyo. kebanyakannya surang buka HP. Iyo. Sagarudu di belakang nonton bersama. Nonton ya. Ya. Saya datang, udah Ambo, udah Kamal Gucci hadir di Siko, seniman Sumatera Barat, beliau orang sastra Iyo Pulo, kalau lukisannya lah terkenal. Di sana nanti rantau, kau tahu macam lukisan Kamal Gucci, tuhnya di kampung kita kini itu di sana. Sangat Minang Bana. Sangat Minang Bana tuh, kalau lukisan beliau, sangat detail tuh dia. Yap. Banyak rumah kadang Nah, dolai, gimana? Salam Pak Zul. Kece Pak Saf Barik Nasati, Pak Herman Sah Riri, salam dari kami di Media Minang Nusantara Kuala Lumpur Malaysia. Pak Ajianis jarang mencogok nampak dia bawa kemana Pak Ajianis ke? Oi kemanakan Pak Wo? Rami sih kau di sana. Tapi seru ya, yang bisa satu. Adendang kanan ke-7. Adendang nan ke-7. Are-are ele ya? DJ Ya. Awak Bayo kan ada DJ bisa dia DJ itu li tahu kepanjangannya apa? Li tahu kepanjangan DJ? Dajon. Kok ada John ya? Pak John. PJ. Ada nang le telis cendun? Sungai Pua menurun? Kutang Barendo? Cupa ambil lado. Tolong cek Pak Mahmud Ondri, terima kasih banyak sampaian di ujung kato kedi. Iya. Pak Mud kecek. Pak Mud kalau teklis main bau. Dajan di kanan-kanan juga Dajan. Untuk di sana nama menonton jangan lupa biar banyak yang lain menonton. Iya. Bagikan secara langsung kok atau ndak jual tak bagikan bisa kirim bintang. Nomor Maasan berdasarkan dari yang coba nak. Iya, dun sana nening nyoba donce silakan saja ke nomor rekening ada di running text dun sana itu nomor rekening Maasanawi dan bagi dun sana beko tolong dikonfirmasi ke nomor WA Ambo ada di sini nomor WA nanti kita sabian mau kasih banyak nan jale nala mangirim bintang nala badonce hari kini ada nama donce dari Limo Sapilin Kuala Lumpur sebanyak 440.000 kita balikan modem wifi tadi Sarago 345.000 rupiah nasiso kita masukkan ke dalam kas lah dun sana sadonyo tetap di siko
sebantale beko ambo imbau orang nam punya rumah namanya kita batamu awak jak mota beko orang nan tumpah siap-siap orang nan tumpah kini 3 denang dulu untuk dun sana sadonya. Padang panjang jalan manurun jalan manurun badoro kasih denai tijakan badoro kasih denai tijakan. Ini ai Allah sampai nyobalun tagigi lidah dan mangato kan tagigi lidah dan mangatokan. Ainande pamut enelo ati nanelo ati Allah mangirim bintang malam ko aisa malam ko mangirim bintang malam ko Allah 10 ribu bintang nyokini kok untung jadi amal pahala tarimo kasih lai kasadonyo. Ini ya mbak nanelo ati nanelo ati ayah palu nanelo ba so nanelo ba so apa palu nanelo baso. Jokok Allah lo laki ini usah dinanti lamo usah dinanti lamo Dengan pamut ayo juang kato ayo juang kato ai malam kini basamu kita lai malam kini. Ayalah cukuy bintang malam kok kami josuko hati orang MBB basuko hati nana baganti kita badendang kita badendang oi nana bagurau semalam kini semalam kini kapak Muhammad kami sampaikan. Terima
kasih lah mengirim bintang, itulah doa dari kami, itulah doa dari kami. Syukur di dalam hati, malam kini bintang ala cukuy. Ai maakati elai kamarinya ombak ganta-ganta takuy. Na olalai laku tanga barendo, ai nana barendo lana monyo lagu. Di rumah nan tumpah kami sama lampu. Oi kok dulu sana ada ngaladu. Selo sulayo ojan pinggan pari batata oe batang padi aro derono ma otarang ulan palito nyalo oi bapa dami oi palito nyalo oi bapa dami urang laju pak ma
diambil lalado lado diambil oi di patang hari denai diambil aweka harago kanduang jo urang baju wabali kanduang jo urang baju wabali Ebo suara itu muda ada di siko tua jo muda ada di siko ayang nguyati amba oi mamandang jajah aika babali bila masanya tabaka otoma oi di sungai rotan tabaka tantang oi ka palonyo tali dan sangkoma oeka buayan gantungan diri oi makironyo gantungan diri oi makironyo Tiga lagu lah diputar bak itu bana semalam ko. Iya. Malam kini kami bersyukur bana lah cukup bintang nasalamu ko nak. Amin. Ayo. Alhamdulillah. Terima kasih untuk nama nyumbang bintang sama salamu ko nak Dajan. Ndak Iya. dapat disabuin satu persatu nak. Iya, terima kasih banyak Enjaleh dan Iko mudah-mudahan berguna dan menjadi imal ibadah untuk sadonya. Nah. Tunyo ha. Lah, Dun sana mau bacakan dulu kalau banyak komen. Oi, kemanakan Pak Wo? Tolong diam. Pak Wo kemana cek? Simpang Ampek cek mak. Dari Mel Fariza, Simpang Ampek kau ratok pasaman kemana? Zulfikar Makdang, selamat malam. Mina Bagura Mendunia. Ratok Bainar cek Yenti Sumarni. Pak Saf Barik Nasati Mechan Pak Haji Anis. Kini di tengah musyawarah di Induk Keluarga Minang Nakan Nambo cek. Yo salam untuk keluarga Minang IKM Ikatan Keluarga Minang di Kuala Lumpur, Ujang Suralawi Panampuan di Tegal Jahadir kecek beliau lah. Lai satu menengajang kecek udah Friza Suralawi. Masaf Barik Nasati Sabana Lapeh teragak Makati Majondo Cando di rumah kadang PBDM Juo nyomak.
Terima kasih banyak untuk Uda Nafriadi Kalumpang Jaya mengirim 45 bintang. Pak Cornelius, oke lah Bu, yang penting kita sebanyak teman kemana-mana kita pasti bahagia. Si Jobang cek dah, Ridwan Canego, si Jobang cindon. Imi Saras, salam Pak Haji Muardi di Taman Datuk Seno, kecek Pak Sabarek Nasati, Palembang Jakabaring hadir, Bedri Caniago, Matur Maransi hadir Mak, Matur Maransi hadir Mak, kecek Ridwan Sikumbang, Rancak Bana, kecek Muhammad Nafsir. Mak Sabarek Nasati, bah acaranya Pak Haji Anis, moga sukses saja, induk keluarga Minang, selamat bergurau di MBM. Pak Aziz, rindu alam indah Dewia, salam John, Pak Haji Anis baru sampai di rumah dari meeting tadi, beliau minta lagu Palayaran. Pak Haji Anis lagu Palayaran dari Limo Sapilin dari Gombak, Kuala Lumpur. Jadi, Om Aziz, beko diputang ko, dendangnya. BMP Putra Pitopang, Assalamualaikum, salam dari Ambo Putra Pitopang di Pekumbuh Dajon. Upi Chania, Assalamualaikum Dajon, minta lagu Cik Nasib Anak Padendang. Sampai malam John beserta kawan-kawan dan tak lupa kirim salam ke Inya Ombak dan Mak Katik Maju Indo dari Yurhanis Karim, Pak Janis ke ya. Pak Saf Sanang Dudak Pak Aziz, Batungkek Tabu Jo Pak Janis. Sahrial Sana Ambo minta lagu Si Tunjuh Bandayo Dalam. Pak Yurhanis Karim, maaf Ambo terambil masuk John, baru balik meeting. Yo Pak Janis, mau kasih banyak Pak Janis. Samo Limo Sapilin lah mengirim donasi sampai 150.000, sampai 140.000. Beko kita balik ke modem nih. Makati Maju Indo, salam kembali Pak Anis. Biar terlambat Pak Janis asal lagu Lai Kamanang. Yo Makati Maju Indo, ini Mbak cek. Mau kasih banyak Teklis. Salam Lambe lagu Lai Kamanang. Assalamualaikum. Rempua Ciputat hadir, Barman Syah. Suayang Balengge Cik Mama, Riki Mama. Riki mengecehan Mama. Dun sana serupa janji Ambo tadi, kita undang kini nantuan rumah. Ma di Ambo tadi si Sukri, siapa namanya? Kemarin Sukri ya? Sukri. Atma kini agak acok menyuruh. Dajon. Jangan tambah Sero itu keluarga Nantumpah lah duduk katanya. Iya, kok keluarga Nantumpah? Kok duduk Sukri ya? Di tengah lah. Ceci ke kamarnya. Lari ya. Oh Eci ala jadi dun sana anak muda kok namanya Sukri, pinjaman mic cek dia namanya Sukri. Kampung mah dia. Payakumbuh. Wah, orang Payakumbuh suku Pi Boda, Payabadar. Payobada. Oh. Terus sampai malam orang Payakumbuh. Kok kemanakan orang Payakumbuh dia risiko lah nikah dia. Alun naik. Ndak. Besok sana nanya mah tahu aduh no rantau ngambil minantu. Iya. Apa na Eci? Ba ko Eci? Eci lah pernah ya kada promo di Minang Bagoro. Sangko ko Eci ba. Sukri, kini kan kami Minang Bagoro Mendunia diundang ke rumah Nantumpah. Iya dah. Sabanai rumah Nantumpah kok ke rumah Nantumpah kok program dari grup Nantumpah ya. Kira-kira bisa digambaran stek, sebenarnya program apa kok? Sebenarnya ke rumah Nantumpah ko ala dos sejak tahun 2007 balik dulu dah. Ke rumah Nantumpah ko program yang dilaksanakan 3 kali dalam setahun gitu. Jadi sebenarnya tujuan ke rumah Nantumpah ko sebenarnya untuk menumbuhan iklim seni yang ada di wilayah Korong Kasai ko. Jadi untuk apa-apa aja ibu-ibu bisa mencari AAC kegiatan seni yang ada di Nantumpah ko dengan kami mau undang-undang orang untuk orang Sagadang Jawa jo adik-adik kami acuk membuat pelatihan dah. Oh, minimal menajah pengetahuan karena muda-muda tadi. Iko mah kesenian tradisi awak kami itu nah. Iya dah. Adi. Mau kasih banyak Sukri. Adonan apa? Ayo kegiatan Nantumpah ko ase. Selain ke rumah Nantumpah ko dah ada lo namanya Nantumpah masuk sekolah. Berhubung karena kini kondisi sedang Covid kan. Jadi itu alun terlaksana lah dah. Terlaksana lah ya. Dan besok akhir tahun kami ada PK Nantumpah, acara Akbar Nantumpah sekali 2 tahun lah. Sekali 2 tahun? Sekali 2 tahun ya. Oh, Pekan Nantumpah. Jadi dun sana nanado di Sumatera Barat sekali-sekali berkunjung lah. Kan Nantumpah hadir di sekolah babagi anak. Iya dah. Alamai di Korong Kasai. Korong Kasai. Kau nak cari orangnya di Taman Budaya Sumatera Barat. Aduh teman. Mau kasih banyak Sukri. Lama undang kita di siko. Terima kasih banyak. Sero dun sana. Bakok Sero cambo kopi perai rokok perai dapat longkos. Goreng perai dapat lo cendon ongkos perai. Lai. Nasi perai kecil parui ke parui sepangana. Mau kasih banyak Sukri. Ladisko. Sip.
Lah, dun sana malam ko hal yang menggembirakan bagi ambo beko ambo undang pulo ada dari Sanggar Mbuik Mudo dari si Cincin beko kita tanya banyak ke beliau dan ada pulo sebuah museum di Sintua Parang Sintua urangnya lah hadir di sekolah beko cerita banyak wak museum Parang Sintua ko sarupo apa maka si ambo ba mereka ko mengumpan barang-barang lamo dia ma tahu dun sana nanti rantau kok ada foto-foto usang dulu atau Parang Sintua Orang aman kok. orang piaman atau kok ada keri sebagai kok kirimlah kamari boleh museum kan Tibo dah dah. tiba lah nye Kok anak muda luar biasa dah. yo anak muda kok lah nikah dia Bantu-bantunya lu sibuk mau urus barang lamo saya dia sibuk mananya orang nikah dia tapi lo nikah Udahlah nikah. alah Dajan mungkin ada nanti kanan Dajan. dia Untuk ada sana sadonyo dek lam sabantale puaso. Sudah tuh rayu tibo mungkin di sana dirantau pulang Dajan. Kita lah di sabian sebelumnya kita ada niai 1 tahun Minang Bagurau digeser pas suasana rayu biar dun sana nan pulang nan mendukung Minang Bagurau bisa hadir ya Dajan. Insyaallah kita akan madan Minang Bagurau semalam suntuk ya Dajan. ya mak sah parek nasati mencanya lupa kasih reh langkoknya ya John keceknya Barmansa assalamualaikum rempuan cepot tak hadir oke tadi lah ya Pak Undri dah tiba. selamat malam untuk Pak Undri lah hadir di sekolah Pak Undri ko dun sana beliau adalah kepala Balai Pelestarian Nilai Budaya Sumbar dan itu wilayah kerjanya ada 3 Sumatera Barat cie di Sumsel cie sama Bengkulu dun sana beko kita undang pulau Pak Undri untuk mota di siko di dun sana yo saya malam Pak Undri kau mau ngopi silakan Pak Undri kau ada goreng bagai nan tumpah luar biasa Pak Undri Kalau Pak Undri ndak jauh-jauh ada dake-dake dari Balimbiang. Iya. Balimbiang siko. Pak Undri sebenarnya akan datang ke Taman Budaya rupa Pak Undri sibuk waktu tuh ndak jadi nyo jajak nan tapek nan jauh di Pak Undri kan dia Dake ya, jalan tol. oh lah ada tol gini dah Tol khusus Kasang. tol khusus Kasang ke Pak Cito dan sana mau kasih banyak dalam mengirim bintang alhamdulillah bintang kita lah sampai 10.000 dan masih basiso dan bulan besok itu dananya lah bisa kita cairkan dan itu untuk kita gunakan untuk seniman-seniman tradisi kita dan jangan lupa dun sana subscribe channel YouTube Minang Bagurau Mendunia buka aplikasi YouTube ketik di sini Minang Bagurau Mendunia subscribe punya loncengnya sehingga apa saja video yang kami upload dan sana bisa tahu ada pemberitahuannya di sini deh. Nan kabalendang silahkan saja request malamku. Ambo nak tahu malamku sampai jam bara. Ambo tak gantung keputusan Mahatma Muhammad pimpinan dan tumpah biko di sana ya. Sudirman Tony. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balai Baya ampe koto awu malintang hadir batangnya cek dah. Apa lagu yang tua orang nan sadang galau? Kalau ada ambil lah judulnya tasara. Dia sedang galau. Pakai mic. Ndak. Dia giah nan tumpah mic bapacik-pacik saya. Biasa ndak pamik. Komik beda. Lagu galau dah Jan. Lagu galau. Ratok maik katurun. Ratok maik katurun. Terus kalau galau itu. Jan lainnya putih pacar dia. Apa ya? Kalau itu tuh Kalau bujang marando bahannya kalau galau sok bahagia kita. Bujang dua telaga cinta saudara. Oh, telah muda tuh. Apa dia? Baca kasih ya. Itu toh. Ade. Aman kecemasan. Hehe. Nah muda-muda tahunya bicara kasih bicara sayang. Anak kini lebih ngerti itu mah. Kalah lo. Pak Haji Yurhanis, pendeknya Pak Haji Anis ya. Yo Pak Haji Anis dapat salam sayang dari Cindun. Tapi aja kapo ke Kuala Lumpur ce. Batu, enggak kok Pak Haji Anis ah. Uni DM kita saya malam. Hoi kemana kan Pak Wo? Lai teranga. Badendang kita lai. Adendang DJ. Sembarang saya. Bapak DJ cek. DJ itu dia tahu. Najot. Apa? DJ artinya? Alah tadang atau sana banyak kemanakan ambo di sekolah sana. Tapi mada sadoe. Mak sabar nasati tapi kami nanti sebarang yo jodoh sajo dek teona simamale alunjo lawi malako di ampang ulalidi baru dajon. Yop mak sabar nasati. Mudah-mudahan COVID-19 segera berakhir kita bisa saling kunjung mengunjungi. Mantap tuh dah, lama mulai lagu dah. Jadi lama rabo orang kah? Lah bantu share dulu nih. Ada nang kita? Lupa sao piaman panjang batang hari. Sudah kok. Si Cobang, jadi
Sanggar Buik Mudo bakanda si Jobang bacare kasih bacare sayang ditunggu bekodi. Kontok dun sana sadonya. Lubu alai sao dan nau maninjau tampak nandari mungko onde tuan oi onde mungko jiko aden tahu dah kata rambau indah den namu lah di bimbingnya onde tuan ai onde lah di bimbingnya Lebu alasa Lubu alasa jambatan putui yang tapabilo kaelonyo da kaelonyo Allah tuanai jare sama to enan la putui punai di tangan lape pulo da lape pulo oh lama katia jare sama to layung pensiku senteng siapa nan kamambilai putui siala onde mampaulekan Pak Haji Anis tatompang lai dinan mujua ainan kok kami di lamun sansai di sesa buruak pa onde lai panang buangan iya di maninjau padi lamasa oi asam kape di tepi jalan onde tuan oi onde di tepi jalan hati nan risau den bau galak oi nan bapane mangandung hujan onde tuan ai onde mangandung hujan Hai mama kati kanalah datang nya ombak anta pavilo olanyi ombak tali kami rantang panjang usabaniai mau kanyo mak mau kanyo lama katia yolayo kasiasaki dan kadukan laibana jauh di rantau de ulah
ulah bangsa samulonyo guno anak mande gadang kandena untuk pembimbing ayah kok tua kini lare di rantau urang na oi kau tua badan dan kurangkan baitu sayang pakai anak besok lagi mambaleh gunung sadang sakit manangi badan kawan galak yolai banyak kawan rusuh sari basuh na oi nak kandung deka kawan rusuh sari basuh na oi disangko dek telis piaman tangguang dek lambek bana bisyak cindun bak itu bana semalam ko sakit tek sasa kanan kanduang dek nan lalanya badan dek ampun upe kawadan ladoju jangan adekkan buang ujung nyanyi simakkan ujung kata-kata ailah pati rusak dalam hati kan buang babali abak nalah moi nan kan buang takkan elo orang nan lah Kejaya kasia sakit dan kadukan lai bana jauh di rantau de ulah bangsa selamonyo oi di pondok ayah tabar yang dema lai bana urang majilau tapi sainggo janjang sa Jona oi tarusan jo kampung gugua simpang kapau jo gugua randa taruh ikan jalan bukit tinggi nyampang anak indah babalik saki ayah kok ndak berubah tanah tasirah badape ina oi la karuha ai nyo
patang hari karangan urang onde udah oyoda ulunya onde kanduang oyoda ulunya dapat susah di dalam hati onde udah oi di dalam hati ko indah ampo onde kanduang oyo nan kadayo onde kanduang oyo ban kadayo Batanang-tanang nangangakan nadua mandangoy mandangakan nan badenang ondel tuanay kami batigo ondel malangay kami batigo rata yo Allah kadilangan nadua mau dilangan nanti pati ondel makati mangasan yo ondel tuanay mangasan yo mamutia buia danau singkara onde udah oi danau singkara tanpa nandari onde kanduang oyo padang alai onde kanduang oyo tanjung alai la putui hati nande taraga onde apa jisai nan taraga pasan ke Malaysia onde kanduang oi biloga sampai onde baji soi biloga sampai oi nan lah kala gunung sabali onde Pak Aziz oi gunung sabali ai mungkin katibo onde nakan luang oi layu jan gadang aduh adi ai layu jan gadang ai pancarian batam basari onde Pak Aziz oi batam basari mungkin kapak Aji Anis onde nakan luang oi tampe batenggang onde nakan luang oi tampe batenggang lah dia giah lagu sakenek surang nak samo sanang dalam batin kapak ajiane serasonyo tampe patenggang itu pun kok leka mungkin tidak Jan le mungkin tuh DJ DJ Curiga wak je Cindun ko. apa tuh Malam ko Pak Janis ada ya kami teraga nak bagurau di Malaysia Makati Majendo tibo di siko kami teraga nak di Malaysia bagurau hai Babayo mah. Iyo, Pak Janis Jawa di Malaysia. Makati Majendo ada di siko. Dia sama nasana wak malam kena dia. Pacik lah mic dia. Biasa ndak bawa mic modal ko. Jadi diundang di rumah Nan Tumpah wak. Luar biasa. Ko salah satu caro dari komunitas Nan Tumpah untuk mengenalkan saluan dendang ke masyarakat di Sikona. Ya. Dan yang pantiang pulau dia nan bahagia tiamboa dia. Pak Undri ada risiko dia. Dan sana Mbak Mondo ada risiko. Tua. Pak Hermawan An ada risiko. Pengagas museum Sintua. Museum Sintua tiba aja kan. Tiba risiko. Astro seni rupa. Astro. Maestro seni rupa. Udah Kamal Guci. Ada risiko.
Mamak kita nan penonton setia tipe aja. Mak Katik Mojo Indo. Tu dari Bati. Wah tu dia. Jauh-jauh dia. Nah itu doh. Wah undang lah Pak Undri kamari sebantah. Pak Undri datang kamari Pak Undri. Nah sapo kayak dun sana kita nanti rantau. Jadi dun sana Pak Undri ko merupakan kepala Balai Pelestarian Nilai Budaya Sumatera Barat. Wilayah kerjanya Sumatera Barat, Bengkulu dan Sumatera Selatan. Jadi kalau seniman, barusan aja Pak kok bisa ya dia ya. Seniman Sumbar. Iya. Sumsel di Bengkulu. Iya, betul. Pokoknya pelaku budaya. Tahu, ambo kenalkan Pak Undri kadun sanak sadonyo. Kita minta panapeknyo. Di tengah siapa? Di tengah siapa? Tidak ada Pak. Tidak ada Pak. Siko salah. Maasan sih cita tutik gini kok Pak. Kalau gini. Aku Pak Undri, beliau Kepala Balai Pelestarian Nilai Budaya. Pak Undri, agialah stek. Kato-kato untuk nantumpah untuk seniman tradisi untuk sapojo lah nanti rantau Pak Undri. Terima kasih Dandra, Dasro, Mama yang hadir pada malamku dalam kegiatan Bagurau Minang Bagurau Mendunia. Dun sanak sadonyo kami perkenalkan Amo Undri dari Balai Pelestarian Nilai Budaya Sumatera Barat, Direktorat Jenderal Kebudayaan, Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan. Joda Andra, Jo Astro ndak siang lagi gitu. Iya. Jadi di sana sadonyo memang aktivitas kesenian pada masuk ini itu giatkan. Kedepannya adalah bagaimana menumbuhkan baliak komunitas-komunitas yang ada di daerah-daerah saruponan ditumpah ko. Harapannya kemuko Minang Baguro Bendunia ko ndak dinantumpah saja. Tapi ada di beberapa komunitas, contohnya di daerah-daerah. Itu harapannya Jo Dandra. Mudah-mudahan kegiatanku bisa berjalan dengan baik, kemudian menumbuh kembangkan kesenian-kesenian, khususnya kesenian tradisional yang ada di daerah kita. Jadi itu Dandra, iya. Asro, Mak, di sana yang ada di halaman Facebook dan YouTube. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih banyak Pak Undri lah di Disko Pak Undri. Dun sana itu kira-kira dun sana mudah-mudahan dek lai dado dukungan dari pemerintah aku tambah semangat kita dun sana. Saja ada yang lupa. Apa dia? Awal-awal Minang Baguro Mendunia kan. Yo, kami diundang di Balai Pelestarian Nilai Budaya tampil di sini. Alhamdulillah itu salah satu bentuk apresiasi dari pemerintah terhadap kesenian tradisi Minangkabau. Kami tunggu nama berikutnya Pak Undri. Kami percaya prinsip sebagai lembaga pemerintah itu adalah tetap melestarikan kebudayaan tradisi kesenian tradisional gitu. Iya. Tawaran serupa itu kami tunggu. Siap. Abang ingat dulu waktu pertama kali itu masa Covid, tidak salah. Masa Covid. Itu lakukan itu di kantor Balai Pelestarian Nilai Budaya Sumatera Barat. Mudah-mudahan kegiatan itu bisa lakukan di kantor balik itu. Insya Allah kami siap. Kalau kini itu kan namanya Minang Baguro Mendunia ke rumah Nantumpah. Bisa tuh ke BPNB Sumatera Barat. BPNB Sumatera Barat. Studionya lah keren kini. Iya. Awak alun mencoba studio waktu itu lah. Iya, alun studio lah. Jadi itu Dandra. Yo, siap. Terima kasih. Sama-sama. Makasih banyak Pak Undri. Pak. Alhamdulillah. Lah dia. Alah. Bisa Pak susun jadwal kata Pak Undri dia. Jadi. Makasih banyak Pak Undri. Tuh dah kek Mak Hasan jo teklis lah. Iya. Tinggal jaga kaki saya. Iya. Jaga kaki deh. Bata buat tangan Cindun teklis ni mesra tu yo honore. Honore kadang sinandi ya, tio tapak kadang Iya. BPNB kadang. Aduh. Bacarai banyak nan takana. Tapi bahasa ba kita dah ulu. Malaki ke Malaysia. KBPNB awak dulu. Tapi itu tadi pakai cek Pak Undri dia. Kok dapet Minang Baguro kok bisa berkunjung kama-kama saja. Kami tunggu Sanggar Muid Mudo mengundang kami. Ndak mau pajale. Ya, biar dibaca pe. Adi, aku ada undangan lo ke Bengkulu
dari Udana Friadi Kalumpang Jaya. Kalau ka Bengkulu jangan lupa singgah di rumah makan Bungo Tanjung dah John. InsyaAllah COVID lain nak do di Bengkulu lah do. Jadi undang mana lah kami ke Bengkulu. Badai sama malam suntuk itu sudah. Iya, nak minum teh talu patah Iyo, panjang. sama malam suntuk. Tangguang saya to kami sinan. Makan perai. Pak Sahabat Nasati paspor Pak Aziz lah sirah coknya Cik Indun. Ya Bunda Ilis kece. Oi, teh list paspornya ke Baisil ya. Pak Saf Barek Nasati kirim salam ke Pak Undri. Tu baru jaleh Pak Undri. Sabana coga Pak Wakoh kecek beliau. Pak Saf Barek Nasati salah satu tokoh Minang di Kuala Lumpur. Afriboy terima kasih Dajon Joni lagu ambola di bawah tadi. Sungai Puah Manurun semoga Samo Batanghari. Semoga MBM maju taruh. Terima kasih banyak untuk Dun Sanak Sadonyo. Dan Dun Sanak, Beko ambo masih mau undang berapa orang di Siko. Ada ibu kita di Siko dari Sanggar Muit Mudo. Ada dari Museum Sintuak Beko kita tanya juga ke beliau deh. Dan Jaleh untuk Pak Hermawan An terima kasih banyak lah di Siko. Dan Jaleh kalau nggak ada lo nggak rame Pak Hermawan An. Mana-mana selalu ada Pak Hermawan kalau kegiatan kebudayaan. Seorang beliau akademisi. Aduh, sastrawan ya lo apa tuh dia? Kan tadi saran Pak Undri wak ke daerah-daerah. Iya. Niat pun benda itu. Iya. Pak Hermawan siap Pak Hermawan kok sampai ke ujung negari ke Pak. Jadi Sate Sari Mandeh. Ya. Bila-bila bagurau di Sate Sari Mandeh Pak. Tadi. Siap. Pupuah lah sate itu sampai pagi siang. Kita lo Cindon makan sate. Wah, yo Cindon. Bawang goreng Cindon. Lah, Dun Sanak silakan di share balik sebanyak banyaknya. Kita waktu kita masih panjang, kita lari ke dendang dulu. Ada dendang kita, Cindon. Siri Alangko, Simpang Ampek, Datuk Bainar. Yo, Dun Sanak, tadi Cindon mengican salam ambo untuk sadonyo kece spesial untuk seorang di bisian saya Kambodia. Dia lah dia anak ketik satu lo dia lain. Mangga bersaudara. Iya. Om Aziz, mana lagu Pak Jianis tadi jam pelayaran? Baca Cindon bahasa sabuin nama Pak Jianis pelayaran tak buta. Sudah kok Cindon. Lah, untuk Dun Sanak tetap di siko di Minang Bagurau Mendunia ke rumah nan tumpah. Siria lai bapinang lai ndak sadar jo adi makan kasih lai basayang lai ndak jodoh ka dipangakan santailah kau badan den tolonglah kau sampaikan di manyo kini hari batamba malam juo sapa manuang di tapi ya kok ndak bisa labaran nang kok ndak bisa labaran nang sadia jama makan siriah cara aja sampan kok tak gamang cara jo sampan kok tak gamang sampai badan den tolonglah kau sampaikan de udah di manyo kini nelayu atau tolong japuian balik sadaka daun siriah langkok lagam biar di dalamnya kalek nani sadibuangan sapata kaji basalis ya lun tentu salah jawabannya mangadek surau batinggakan demak dimanya kini nakan dua tolong sampaikan tolong imbaukan semalamku Pak Undri lai kamari sanak di Pak Undri lai kamari basamo-samo makan sate lah sabtu sanang dalam hati rasoka tampil di BPNB rasoka tampil di BPNB nan kan duang tolong sampaikan di malanyo kini tolonglah jalekan ai di mabamain Pak Undri di madudu anyo dan kan duang tolong sampaikan batanan tanah mandangakan biarlah kami balagu mengakok surau batinggakan guru mendapat murid baru adalah murid baru neda dimanya kini nak kondang dimanya kini narayu tolong imbau
ndak tarui pai kaduo apa unri jatlah pamanuang minumlah kopi nata sadio minumlah kopi nata sadio ondela pa unri oi tolonglah sampaikan dekan duang di manyo kini minumlah kopi nata sadio. Nande Pak Unri batanang dudu ai Pak Hermawan ba itu pulo tangi ba raso laika ba puju barito bayi enan Pak Unri bao tangi ba raso laika ba puju barito bayi enan Pak Unri bao. Biarlah kami enak badendang kaisi kanda esa malam ko apa unri pa elok menyumbang piti saratui dibagi dua papa unri pa elok menyumbang piti saratui dibagi dua. Jiko Pak Unri beko manyumbang Pak Kati indah ketinggalan pulo talika kami Pak rantang panjang buahnya tolong lai paliaro talika kami lai rantang panjang buahnya tolong lai paliaro. Ai makati ilah nampak mangaruak Pak Hermawan bahasa malam ko mula ranggang lai dari tempu di rantiang pulo lai tasang kuinyo raso karanggang lai dari tempu di rantiang pulo lai tasang kuinyo. Sampai sudah lamiko ala kalua lai piti merah pak baraka sonang lai kiro-kiro ala kalua lai piti merah pak Armawan baraka sonang lai kiro-kiro. Biarlah kami enak badendang Papue kanda Pak Irman malam ko jasu jualah ke kami ulang anta jo dendang Pak Iko sajo jasu jualah ke kami timbang anta jo dendang Pak Iko sajo. Mak kati ima minta alaimu diasua ba itu bana lai malam kini nan merah jonan biru Allah ta'ala ndak jadi pulang bajalan kaki nan merah jo biru Allah ta'ala ndak jadi kami pulang bajalan kaki ya kan ya ndak jadi jalan kaki wak deh ado jo uang bensin pulang atuh awak cari dulu wak tunggu karo-karo ah. Tio kandalai diberi kemudian suat semalamku kandak dosana semalamku ku mangabe elo jo budi
Ejo talika putih juo Oi makati di manyokini Ito bagurau lai badun sana Wenan bagurau samalamiko Oe pa unri tolong dangakan Mama meminta lagu sua Kami batigo mendendangkan Kamu dia sua to malamku Iya Pak Undri duduk Japa Hermawan Mak Kati majoindo ada pulau ada pulau Mak Kati ai Sayui Allah Pak Undri ulekan Pak Tahu beati semalam ko Oi tahu beati semalam ko Pak Ermawan elok baso Oi apa unri ram elok ati Oi rang elok ati Pak Unri yoi Biarlah lambe pa asalai tibo Baraka sanang dalam hati Koi mak kati tolonglah dengarkan Pelayaran sih, Pak Janis pelayaran kada ada tadi. Oh pelayaran dulu. Tadi kada Pak Janis. Pelayaran biar entaralah ratok bainar ya lo tuh mah. Takut dewa dadajan. Barajan aja pandai takut leh. Oi malang Dari Pakan ke Bukit Tinggi banyaklah jalan nan bakelok-kelok banamu patah 9 anak anggang ba ok kaladang dibari makan kaduonyo hari nan sadang tinggi hari oi Pak Unrio
Pak Unri dia teh hanjuang tinggi Pak oi. Kami di bawah timbunan saro, kalau leati samo sinan, karam bidua samo baranang, dak samo andam kaduonyo, antah Pak Unri takui mati Pak oi. Onde oi, oi tuanai, onde oi oi oi. Nan marapina monyoru nuang Pak oi. Nan malatui mangko baraso abu tasera serak juwo bamuno hati kata singguang Pak Munri mamari kato aro angin sarugo makironyo Pak oi. Onde oi oi tuan oi ai ai ai. Ya malang ada idui mahambang dunia nan kok gantiang madang putui tagang nyoba jelo-jelo orang tua punyo imanai ame samato tahan uji rata disimpai are-are estamo diambi akapidoman pajianis aye. Dek Pak Haji Anis cobalah pikir Pak oi. Kok lapeh badianan salatui tibo ndaknyo dia lamai kamaulang tak mungkin lai sabab piluru tinggal cie ba itu kato makati majo indo koma Pak iya Pak Haji Anis sayang ai batarang di hari kami Pak oi. Nan ko indah ade hujan gadang mungkin ka sampai di Subali nan laharami orang di tembok wana parantian di hari kami pukul 5 sangka lalamu tak barisi awak menampak burung tabang laputih mato dek mancali lapeh batali makironyo Pak Jianis iya makati majo indo mengatoan Pak Sapola maksa pada nasabdi sama Pak Aziz. Aku lagu untuk Pak Sah Bareng Sati Ratok Bainar ya untuk kelompok Limo Sapilin di Malaysia.
Oi badendang baganti-ganti nan bagurau sama lamiko. Oh iya Pak Sahoi. Walau jauh walai Pak Sokini di Malaysia. Oi kadicari di Malaysia. Oi kadicari. Eta sabu limo sapilin ai Pak Safadi sinan yo kawan-kawananyo ai nan keduang ai batamulan siang ke alun mungkin biar basu di gurau saja Pak Safai di gurau saja. Apa undi Allah menyumbang Papa Isa Tanjuang Bakabanyo. Oh my Oi babali pagajilatang mangatina mana rusak ju nak kanduang ai oi badendang oi badun sana nan bagurau samalam nan ko oi palizar oi batanyo kami ka urang banyak Pak Alizar Tanjung di madu duanyo Pak Alizar Tanjung di madu duanyo Pak Alizar usaha bahati rusuh dangakan gurau samalam tanduang oi sansai lare awak konamu kunun laya do tampe bayu Pak Alizar tolong jalekan ketenang tanah mandangakan bagurauan awas malamku Pak Alizar jawe lapasan nelok maju umbang samalamku samalam amku Pak Tanjung oi bagurau di tengah malam nan badendang batigo saja Pak Alizar oi Pak Alizar Tanjung duduk dinan kalam lah dari siko kajaleh juo lah dari siko bakaco mato oi bagurau gurang lagi to nan baganti kami badendang oh iya na mancalia Palizar bakaco mato la sarupoba na jonan hilang la sarupoba
nan hilang. Biarlah kami badendang kaisikan dak semalam ko sadang mencari awak lai sayang konon koda ape membaunya Pak Alizar di mana Nande ari barang semalam namun sumangai tambah jua Pak Alizar walau Pak Alizar duduk adinan kalam aidek kami aika tempat jua nan kan duang aika tempat jua atunya Ah. Iya Pak kata orang ulang pantun tadi lihat. Ulang lihat. Sampai telingo tak sombe. Dek hari barang semalam. Iya. Namun bagurau semarak juo. Iya. Walaupun Pak Alizar menyuruh bana di nang kalam. Iya. Nampak jo jaleh dari siko. Dah bisa melak lai. Selamat datang lah untuk Pak Alizar Tanjuang Datuk Malano. Jadi dun sana nan di rantau, nan di kampung. Beliau ko seorang penulis, pengusaha, motivator yo pulo dun sana dan beliau adalah direktur pustaka Rumah Kayu. Nah hebat tu dun sana kalah lo yo antagia deknyo. Beliau youtuber lo kini tu dun sana. Datuk tu dia. Bapak Datuk nan lain Allah menyumbang nan biru jadi nan merah jadi. Nampak Datuk ba nak kemangaru ah. 3 kali merah digelar lah banyak ambo sampaian atio balabiah jona lain nak. Lamo karuak lain. Ondeh alhamdulillah. Dari Mbuik Mudo, ambo kamu undang Bu Dewi kamari. Dun sana perahu kenal je Bu Dewi, salah seorang sanggar, beliau pemilik sanggar Mbuik Mudo. Bu Dewi singgah kamari sebentar Bu Dewi, baca rito sekete. Mangambo kenakan beliau dun sana, beliau salah seorang pelestari seni tradisi randai di daerah Sicincin. Mau tak lama lah stay wak je Bu Dewi kah. Mau kasih banyak kaluan sirah Pak Alizar tadi tapi lebih kaluai. Orang salai kok kasalai pulo samo jorang Allah talambek tibo samo lo jorang. Siko bu, duduk siko. Pinjam mic tu Cik Masan. Pinjam mic Masan. Ambo kabar cerita lama jo ibu ambo di siko. Alhamdulillah. Dari mau ni? Mbuik Mudo juo. Siapa nama ibu? Pinjam mic Cik Asro agian ke Ibu Asro. Ibu Dewi cari toste. Ibu lah tuh lah bunyi barangnya Bu. Bu Dewi, lah sajak bilo sanggar Mbuik Mudo hadir kok. Mulainya Pak, waktu itu kan Gampo nak Pak, yang 30 September 2009. Iya. Habis. Kebetulan jalur rumah awak tuh kanai. Hancur. Oh, hancur lebur. 90%. Jadi habis itu awak menagaan TPA. Tapi yang lain-lain memang itu kan jalur Danau Singkarak sama Danau Maninjau itu kan gunung api. Mungkin di dalamnya itu ada terowongan jadi jalannya Gampo mungkin amblas. Amblasnya. Kan ada salah satu desa nan waktu itu orang Barale apa nama? Di Tandike. Itu ada orang Barale di situ karena abu habis ada sekitar mungkin 200 atau 300 orang. Mungkin meninggal ya. Iya. Keluar ada soalnya. Abis itu anagan TPA, jalan itu tadi ibu gurunya, ambo sangat bangga sama ibu tuh hebat. Mungkin yang pati dia pun sebenarnya ibu tuh. Ibu tadi itu. Ibu anu ibu tuh. Ibu Mulyati. Mulyati. Jadi yang sanggar Mbuik Mudo ko sebenarnya nama nagaan? Jadi awak dari TPA tuh dapatnya ada kebetulan penyandang dana kakak. Iya. Nyo membantu. Jadi kalau nyo datang awak tampil anak-anak tuh misalnya rebana lah 2 kali rebana yang ketiga ambo kan ndak suka itu aja. Awak tampilkan indang. Kebetulan ada di dake rumah tuh sanggar ABG guru pelatihnya itu Pak F.U. Hardy. Iya. Jadi waktu itu anak TPA lain sekitar 60 orang Pak tolong pilihan enggak 5 balik orang untuk awak baindang.
Jadi lah lima balik hurang. Ada kesenian indang berarti bagai di sini. Ada. Lah lima lah apa datang kakakku tampilkan indang. Tahun bisu awal rencana randai. Tampilkan randai, ndak taunya randai ndak boleh masuk surau depan. Iya. Awak cuma di halaman. Di halaman surau waktunya. Waktu itu awak tampil jam 11 siang wangi. Ange minta ampun. Jadi awak buat tenda darurat Sabanta tuh. Nah, habis itu randai awak taruhin di muka rumah. Kini Halaman. Kini kebetulan awak lado sanggar. Nanti awak kirim ke Pak Asro. Tampil. Lah dapat nomor WA Pak Undri deh, Bu. Halo le Bu, kok tanya ke Pak Undri. Batanyo ke Pak Undri, Bu. Kami bisa tampil tuh Pak Undri ya. Kabarnya buat modal lah persiapan FBK loh. Os mantap, luar biasa. Amin. Kok terpacak kami tolong. Jadi kini para orang kini satu anggota Ibu. Datang kini kalau anggota ada sekitar 30-an. 30-an. Kami datang tadi Pak Duoto Pak itu yang meminta Minang Bagoroko untuk ke Sanggar Rumbuy Mudo Pak. Jadi alhamdulillah. Soal itu bila tuh Bu kami sarang ke Ibu Saya sudah tanggal 2 sebelum puasa. Sebelum puasa kita di Sanggar Rumbuy Mudo dun sana. Zero koma. Bu kasih banyak Bu undangannya Bu, dan Ambo pun berharap Sanggar Rumbuy Mudo bertambah berkembang, anak-anak di sini pun semakin aktif berkesenian, sebab kalau ndak awak nama lestarikan sialo lena Bu. Tapi awak kebetulan ada sanggar lah ya gak bisa lah anak untuk baralegaran gitu Pak. Jadi awak lebih banyak sanggar awak emang latihan kan setiap malam minggu. Iya. Rato-rato gitu, atau awak mau tampil baru tuh. Mungkin kadang siang malam. Jadi awak banyak tampil awak tuh ndak awak sewakan doh, pokoknya bebas aja. Awak cuma minta asal bersih. Nanti lah ya pokoknya tertib lah anak-anak tuh kan, silahkan pakai. Jadi sia saja. Pakai membayar gitu doh. Sia nang masuk. Oh jadi perai kok. Jadi umumnya banyak anak-anak SMA, ada SMA anak SMA Cincin, SMA 6 Lingkuang, SMA Lubu Aluang ya. Kini kebetulan SMA Lubu Aluangnya katampil mungkin di Gandoriah tanggal 27 bisu. Tiyo harinya ada tari, kami mereka. Ada sekitar 60 orang latihan di rumah setiap hari ini. Mantap. Jam 1. Iyalah, mudah-mudahan kita bisa kolaborasi jo Sanggar Rumbuy Mudo nanti di sana kok kita tampilkan pulau randai di online kok di sana. Masyarakat dan di rantau pun bisa menonton randai. Mau kasih banyak Bu, hadir di Siko Bu. Ya, kasih banyak. Alhamdulillah di sana. Apa? Ada pantun untuk Bu Dewi Cie. Atau? Basuo Bu Dewi di rumah nan tumpah. Saki bak raso dape ube. Iya. Umbi mudo lah menyumbang 1,5. Pak Alizar Tanjung mungkin 3 kali lipat. Lambe nak karuak ko. Ko ndak po buka FB di sini ada nomor rekening masan kasinan jadi jual. Adi ya. Kalau jadi di cincin di Mbik Mudo nak pulang nanti tuh tarik teh lah. Bantu nak kayu banyak gak di matinggan ya mencari bini di sini. Enggak, makasih kan kayak bermanjang tuh. Dia tuh mana tahu dan dia. Salam untuk Uda Azmi Guci, Dajon, agialah kami lah Guci dari perantauan Lampung Metro, Buntiang 9 bulan, agiah sampai Malayan ceh. Bama dari Uda Azmi Guci, dendangnya Buntiang 9 bulan sampai Malayan ceh. Bisa? Jalan mantan. Jadi salah mantan, kode-kode dek deh Jawa. Ambo nak kamana rimo dari belakang do, langsung maju kamari. Sebab nan pitih ko untuk seniman tradisi. Coba tagak Pak Alizar tadi mana? Kamari lah. Aku dah tua. Woi, kamari lah. Paci-paci lah pitih itu tadi. Tak mimpi-mimpi kok pulang? Tidak dia. Dek seniman tradisi. Woi, bahasa lama. Ande agak barik setia. Mau kasih banyak. Model tuh. Besok awal lelang kue di sana. Pas Minang Bagorong mendunia sama malam suntua di hari orang Karayo dia. Sudah Rayo dia. Karayo mengada memperingati setahun Minang Bagorong mendunia. Jadi Minang Bagorong mendunia itu mulai hadir di media online itu tanggal 6 April. Tapi kita bisa dek layadonan pulang basamu kita buat offline online yo ndak 24 jam do ya. Sama malam suntuk saja. Itu ada acara lelang kue bagai dun sana di sana. Lelang singgang ayam bagai dun sana. Jadi dun sana nan ingin hadir silakan saja.
tampe wak caliak tampe edima dia. Lah, dun sana kini kita masuk ke dendang. Mau kasih banyak Pak Alizar lah satu Pak Doncek di sekolah. Ndak sio-sio datang kemari dona. Pitih keluar juo. Kok tahu nonton Facebook saya tadi? Apa? Si Jobang ya. Untuk Sanggar Umbuik Muda si Cincin. Si Jobang. Nasib Rampan Dendang. Si Tuja. Lah untuk dun sana sadonya tetap di Siko. Kita masih punya waktu. Tetap di Minang Magurau. Mendunia ka rumah nan tumpah malam nangko. Tuan dene juo janyo laila urang agen apa hadirang agen nila masa amanko bakuntuangan laman daki puncak oi tanah sirah ladape laku malang kaki laku jarai tabang ojo bulunya gadang hatinya buat Dewi kini ladape dua bagandiangan ladape gadiang nan batuah lalu potan dua kabau mati lamularai apo kaguno nyola ibu Dewi juo kato denai Tuan dene juo majanyo lai akalu asa kalinan konana bapantangin nak kamandi kota kamandi mabasuamu konana baladang di tanah rata batanam pauah disulido di sinan saria melampaikan bajoa sakalinan konana bapantangin ndak kaja di kota kaja di maisa jona goberang mandejo bapa bajalan jauh bila kita di sinaniai dilansuangkan labu Dewi juo janyo kami Tuan dene juo janyo laila bunga cimpago kambang biru kambang di bawah karang alokan lah di bawah rajo kataru kola iliakan apa sarang padang panjang iyo sulik manang rindulan baalawi di oya atopan nan bumi di goncang gampo amta di diri denai surang dek bu Dewi alun kaco itu labu Dewi juo janyo alai dua denai kini Dewi juo janyo alai gadang lai di situ juga gadang kemano dibandakan kok dibandakan sawa urang lanan kata bema cuci kain antah kok kata ngahilaman lah di sinan
dak kagumponan kok gumpo manda-unda do sedundun durian nan durian badaun mudo ayumbu emudo bertosungga sayang kamanola digambarkan kok kakayudi tarah tukang lenek kok kitab dibaca malin entah di batin tapak tangan dan di sinana indah kalupo nana kok lupoka ikola lalo diam di karasian nantasin tak karena juwo rasolah tibo kami di piaman. Nasibnya jadi rapa dendang bayinya sanjo pulangnya para siang banyak orang nana berang ada pulonan sayang pulangnya para siang buruk pandangan orang joy ko benar nasib menjadi rang pedendang orang yo Allah lalu yo awak batanggang Hai malah nasibnya jadi rang pendendang tapi layang mujur juo kadang-kadang dapet bagurau di kasang banyak orang menyumbang jam sabalela kapulang membawa sakawi surang ay malang nasib ay orang lapan dendang ay tapi lai muju apa unri ay lai kadang-kadang lai den cubo idui bak cando urang jan lai kasanan sansaronan la datang kok suara rancak lai banyak urang basora kok suara lah kurang la banyak berang coiko bana nasib menjadi rang pedendang malah nasibnya jadi rang pendendang bayinya senyum pulangnya para siang kolai ado ayurang menyumbang ku apa nyambuang hidup oi pagi jo petang cuy itu bana nasib menjadi rang pedendang hidup indah ubahnya yo serupa musang oi malah nasibnya jadi rang pendendang tak sisi hadari kawan samo gadang Bu Dewi pa
dirang pandendang. Ala dajan. Yo malang bana nasib orang pendendang ko. Yo, jo makati nak menumpang kira nak anggar lo makati membawa pulang. Ah, kok jauh mbak muda tu mah kecilnya duduk di belakang. Oi si tuju abanang dalam de udah oi inat sakambui aspa pinang mudonyo orde nan sakambui pasarial pinang mudonyo bamulo kasih kamandalam makati oi yode ulah oi kijo matonyo onde nade ulah makati kijo matonyo Bu Mulyati nan elok laku nan kandung dengarkan gurau sampai selesai ai semua disikon de Bu Mul kita malamku bangkalai ma akati nan dahulu de mama oi kini tak bapakai ai talata apo makati ai kagunoyo hai bagera samalanang kolatiana nambatigo ai mandendangan ai mandendangan ai di manyokini usata batiata barito yodakandu angawata tantua ai dilarangan makati ai dilarangan de daerah gubadanda dasahrial ala bakanda anan kanduang ai nan bakanda ai kalagu iko deda kalagu iko nan kanduang tolong sampaikan nandi kawan dasahrial iko nampak anan kanduang ai nandi awak oi ba akabanyo oi ba akabanyo dasahrial tolong sampaikan oi makati ram elok baso makati oi urang pagurau onde elok baso makati urang pagurau makati oi elok baso la dua kali makati kita basuo makati oi jo apa ajis oi abilo masonyo ode jo apa ajianis bilo ka basuo Tiga batu turi. Oh bayo cin dunia dari tadi cin dunia bau aja makati kok. Nyado pantunnya untuk makati tuh mah. Aja lah. Adek makati dangalah danga kita pantun bayi barai danga akan ujuang kato-kato. Kawak makati jan manyasa lawak buhu awak kabe arek makati baniek maung kainyo. Apa Pak Janis ba aku lah nak? Tadanga aja Pak Janis aba cakak aku baru teraso. Cakak kok.
Makasih banyak udah Dedi Arianto mengirim 45 bintang, udah Hendra Saputra mengirim 45 bintang. Banyumai Sutan Pamenan, lagu Sahabat Antubah ko alun jua kaluale Cik Indun, Cik. Dina Mardiana, lagu Baburu Babi. Cik Indun, Baburu Kampung kok aku dia? Aku dah. Lagu Baburu Kampung Tek Mesra. Baburu Babi ada dia. Baburu Babi Cik Tek Mesra. Nak do Baburu Kampung dok. Oh iya, Baburu Babi ko ala di peloannya. Baburu Rantau. Baburu Rantau. Mantap nasib lagu nasib tukang padendang kece udah Ilham Rizal di Bandung. Sampai malam udah. Dun sanak sadonyo kita masih hadir malamku spesial Minang Bagurama Dunia Karumanan Tumpah sampai setengah 2 balik saja ya dun sanak yo. Oh lah dapat dispensasi kok ya. Alah dapat dispensasi sampai setengah 2 balik. Sudah kok kami diundang jo Tek Mesra minum teh talua di kadainya. Suai itu Tek Mesra. Oke lo bayu. Kancang oke. Pak Undri, Mak Katik Maju Indo nak diundang? Ayo, Pak Undri nak diundang? Sadonya. Sadonya Sakasai. Sakasai? Le cukui talua. Le cukui talua. Bagi sama-sama. Kecek tek talua dadar tuh bagi sama. Yo, di sana serpo janji ambo tadi. Malam kok kita pun kedatangan anak muda na luar biasa. Kita undang lah nan dari Sintua tadi dia mana dia? Yo, udah Rio, Bagindo Rio. Bagindo Rio. Langsung orangnya kamari musim Sintua tuh. Ambo nih oma suaja orang musim Sintua kama. Bagindo kalah kok dah. Siko udah. Duduk siko langsung. Langsung duduk siko ambo kau tanya banyak kau orang musim Sintua kok. Itu kan selalu bisa dimuseumkan dah. Bisa, model lama bisa. Ala bagala kini. Dimasuk dalam ala bagala kini. Alhamdulillah lah. Apa galai? Bagindo. Sultan Bagindo. Bagindo saja. Bagindo ya. Berapa orang nak? Baru 2 bulan gua. 2 bulan. Iya. Bini? Baru cie loh. Baru cie. Tapi alhamdulillah tetap cie. Sapo kok baniek dia baru cie kayak. Alhamdulillah dah insyaallah. Batanya ambo cie ka Bagindo iya dah. Kapa Bagindo ko punya museum Sintua, parang Sintua atau ba? Cari terus teh museum ko. Awalnya kan kronologis kan di Sintua tuh kan banyak tapi situs-situs sejarah sinan kan. Dan yang pertama sinan kan tapi menapai Syekh Burhanuddin. Iya. Kan di Sintua. Orang tua di Sintua lah. Iya. Baumah di sinan, Sumulo sinan. Babini sinan. Babini sana ya. Baumah. Bara japui. Rumah orang tua. Tunggu lo orang piaman cek orang bajapui Bara tang japui Itu rasio umum tuh. Tapi saya kuah kabau baimpi joto sedan. Tapi kalau pengen tahu mana tuh Cia Avanza. Cia Avanza. Wayo ya. Buka keratai. Orang ndak Pariaman, Sarupambo kan orang Bukit Tinggi kuah. Babini ke Pariaman. Lah dapet jambo. Kalau itu tuh antara nenek mama lah itu. Biasanya. Iya. Biasanya ba. Kadang kan basilisih adek dah motor. Nah, biasanya ba. Biasa. Inyo tertutup tuh antara nenek mama aja. Enggak, ambo bertanya biasanya dapet enggak. Lai. Dan balik ke Pariaman. Lai, den ke Pariaman bisa. Lai dapet tapi upah sunai. Pas sunai murah kini 1.000 selesai. 2 kali ya dia. Jadi cerita balik kita ke musim Sintua nih. Jadi kan dia banyak tapi situs bersejarah yang celai kan sampai peperangan zaman agresi Belanda di sini loh. Iya. Maka kami angkat sejarah tuh menjadi museum perang Sintua. Apa isi museum tuh? Isi museum tuh dari barang-barang antik Minangkabau, barang-barang perjuangan. Berarti bukan hanya barang-barang dari Sintua ya, tapi barang-barang antik nado di Minangkabau. Ya itu kami mengumpulkan barang-barang bersejarah Minangkabau yang tergerus di waktu banyak-banyak. Apa saja kira-kira bantuan ya? Contohnya tuh dari Salapah Dunsi, dari kotak Salapah, Jagano. Salapah ku aku. Salapah tuh tepek kotak tembakau. Tembakau rokok orang zaman siswa. Iya. Ini dipaci itu. Pakai sapu tangan tuh. Orang awak dulu kayak Iya. Atau kok indah nak kotak rokok. Atau itu kan isinya tembakau kokok nikpah kan. Iya. Itu Salapah Dunsi yang isi sadah untuk acara ada ya. Sinapan masin le dok.
Sinapan badi-badi pejuang badi pejuang ado dua. Pejuang sintu atau. Kebetulan inyo mau break dulu. Mobil brigade. Salah satu dulu kan Brimob. Ini kan Brimob kini. Dulu mau break. Itulah salah satu pejuang sintu. Foto-foto lama berarti banyak. Foto-foto banyak mana. Pitih lama ado. Kalau cetak foto tuh bisa 1000 mungkin betul. Buayo ya. Foto zaman dulu. Anda nan pitih lama le do. Pitih yang awak koleksi itu pitih zaman Dai Nippon. Pitih karate zaman Belanda. Terus uang Republik Indonesia daerah. Waktu itu kan pusat payah mengirim pitih ke daerah karena agresi militer. Jadi Bukit Tinggi mencetak pitih Sogang. Oh betul. Tanya Boce, itu barang-barang didapat di Bali atau orang nama nyumbang kasinan atau ba? Kebetulan kami mencari kok jepitih mencari atau jalan kaki atau jaya ludah mah? Bisa dibah, bisa titip atau bisa dibeli. Lah, dun sana dan di rantau, mama-mama ambo dan di rantau. Kalau ada barang-barang lamo, barang-barang Minangkabau peninggalan, raso ndak kata Jawa, raso ndak tarawai kanak cucu, sarahkan saja ke museum sintu. Aku ba paretuan tuh urusan mama-mama ambo jo beliau. Coba gindo ko. Mudah-mudahan itu menjadi sejarah jangan anak kita, anak cucu kita kamu ko. Jadi nampak lah dinyo baaban nasi awak nanda lukan itu salah satu tujuan nak. Salah satu visi dan misi. Ayo, itu koin ndak. Nah, barang nan paling mahal dari segi materi apa nado? Siwah. Siwah kuah. Siwah tuh macam pisau. Badik Minang zaman dulu. Kari. Itu tahun bara kira-kira. Kalau yang sekitar Abek sama Bale. Ya, siwah tuh di kerangka sampai ke hulu gagang itu dibalut sama perak full. Buki taka ukiran rumah kadang macam ukiran rumah. Nan ameh do. Nan ameh nata kaur. Siwah tuh. Kebetulan tuh yang punya orang Payakumbuh. Jadi di sana itu barang-barang itu kami dikumpulkan, diselamaikan sama Rio dijadikan ke museum dan itu di sana pun bisa berkunjung. Bila pemberesmiannya rencana? Peresmian rencana habis bulan puasa. Iya. Kalau dari sekian banyak barang-barang nan tua dia ada di sini. Kalau orang-orang saya suak kan ada barang-barang kiramai, di sini. Kalau ambo kan kalau barang soal mistis itu kan nggak terlalu benar. Cuman ambo pengen menyelamatkan ku barang Minang kok, selama ini sih kok. Iya, beko mah tahu siwah nan saya suak kok jalan-jalan tabang-tabang surangnya kalian enggak. Mungkin yang bisa menjadi indra keenam mungkin bisa mungkin. Ambo kan nah, kalau ada museum bantu sinan lari dan dia. Awak takut kok tibo ini tersalah di siko ini. Iya. Mau kasih banyak Bagindo bagi informasi ke kami. Jadi dun sana kami ingin ke dun sana. Dun sana bisa kami jembatani Jo Bagindo kok. Kalau dun sana punya barang-barang mungkin bisa kita sumbangkan. Iko demi anak cucu, pengetahuan anak cucu kita ke depan. Kalau lah museum tentu terjamin keamanannya. Lah, mau kasih banyak. Terima kasih banyak Dajon. Dasro, terima kasih banyak. Mau kasih Badon C bagai museum sintu. Badon C alun. Alun dia kurang ajar dia. Astro kau ya mana? Alun di karu tembak saya langsung. Tidak lah kayo mah last tahun di siku mah tu dapat kayak. Nasta Allah sih. Terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Wah yo dia ya. Last tahun bagaimana aja. Orang Minang sudah dia. Baru jadi orang Minang. Kurang asal mau kok. Pak Hermansah. Solok Silayo cek ke Pak Hermansah. Mantap Pak Hermansah. Ya dun sana kita masih bertahan. Jadi itulah dun sana malamku memang spesial bana dun sana. Bagus spesial. Minang Bagora Mendunia datang bakorunjang ke rumah nan tumpah dan kita pun bisa diskusi, bagi ilmu. Jonan hadir di siko. Tadi ada Bu Dewi dari Sanggar Mbui Mudo si Cincin. Insya Allah beliau pun kamu undang Minang Bagora Mendunia. Ada Pak Hermawan An hadir di siko. Ada Pak Untri Kepala BPNB di siko. Tentu ada Mak Kati Maju Indo bagai di siko. Nanjale udah mau nanti sinan. Datua. Pak Elizar Tanjung, Datuk Malano pun hadir di siko. Luar biasa, anak muda yang luar biasa. Tuh ada mama kita udah kita nanti sinan. Udah Kamal Guci, seniman luar biasa Sumatera Barat. Bilo-bilonya udah Kamal Guci kok sempat awak jadi kapo
Umbuik mudo, ambonio dipajang lukisan di sinan, matau kita lelang, nan dirantau bisa kembali. Pak Haji Anis mungkin kok bakanda lukisan Pak Kamal Guci luar biasa anak dia. Ya, lukisan Pak Kamal Guci kok Minangkabau. Wes mantap. Wah bayo pandang kata-kata ya. Luar biasa Pak Kamal Guci. Lah, dun sana nan dirantau kita masih punya waktu dun sana ada yang kita cindun. Sabatang tubuh. Ha. Tualai buntiang 9 bulan air basora alas ketek di suko buntiang 9 bulan sampai Malayan kece babur wabice. Jadi buntiang 9 bulan apaknya di Malaysia itu judul tema. Oh, jadi temanya buntiang 9 bulan orang rumahnya di Padang, nana bae di Malaysia. Sialah bae kok ya. Bagus, tapi Makati tolong banyak-banyak saja bahasa bah Makati maju Indo di. Lah, untuk den sana sadanya.
Pak Haji Anis. Dipotong, saya capek jadi 9 bulan sampai kesuaian balengge wak tai chi ya tadi. Nah, Tuhan. Hati
Ina sajo dangakan duangai Enan si mantuang adi buki apu Iko pantun untuk Bagindo cie. Mangapusak cendo baunnya. Dek banyak bananya memakai parfum. Kok bahasa obok awak jawa jando lamo, wak masuk anyo ke dalam museum. Batu, li masuk tuh. Jadi mah ada John. Nan mantan kok dak paralu di imbau-imbau lain. Masuk museum. Mau kasih cendun tuh nyo. Bisa ada lagu keluar tuh di YouTube. Kalai mana. Sebentar lagi tunggu lagu di YouTube. Sebentar tenang cendun dan cari bini celai juga. Mangata apa? Nggak agak basindi-sindi ya den dia. Cendun kan itu spesifikasi ya. Dan sana aduh cek lai nan kambo sapo di siku ambon yo bertanya banyak kanyo. Nyo anak muda di Sumatera Barat. Nan luar biasa. Kemarilah. Kamari jo lah karena itu kali. Sakan aja udah baru tahu udah tua. Beliau udah tua. Ya baru tahu. Udah Pak Alizar Tanjuan Datuk Malano. Dari sukua di Makampang. Ayo batanyo Pak sekamari. Tak sakap banyak sakampang jauh bagai Margurau. Dua lah di tengah ko Pak Alizar. Lah banyak ambo bagawa aja beliau lacok, tapi kalau beliau datuk ambo baru tahu kini. Dari suku mah kota. Ambo suku Tanjuang. Iyo. Satu ku jambo. Mama ambo rupo datuk ambo rupo. Kampung. Tapi sebelum cerita kok kabek kok le kabek dak kabek lenggah kan. Kok kabek arek dak lo ado lenggah kan. Lunga-lunga sana. Ndak, tadi ambo udah cerita. Baso Alizar Tanjuan tuh seorang anak muda, kreatif, penulis iyo, motivator iyo, kabau youtuber iyo lo, pengusaha iyo lo. Tuh aduh kini direktur tadi? Di penerbitan dan percetakan Rumah Kayu Pustaka Utama. Oh itu. Tambah cek deh. Apa tuh? Founder Lini Buku. Founder? Lini Buku. Lini Buku. Toko buku Rangawak. Toko buku Rangawak. Bahagia dari hati ke. Bayo. Aduh cek. Kok promo gua? Iya enggak ada. Aduh pasan dah untuk acara Nasarupoiko tuh non tumpah lah undang kami pulau di siko. Sampai nas teh nangka bisa disampaikan. Apulan yang kadipasanan kepada kita nama sambo enggak? Iya. Tapi secara keseluruhan untuk acara mudiko kemang harus diperbanyak. Diperbanyak. Sampai kok gak formal kok bahasa senti ya. Ay sudahlah. Jadi apa cerita ya? Kalau secara kalau kecek kami di kampung lah nama anak di Solo dan nama kesenian tradisi itu dirawat. Iya. Sampai nangka merawat tawak. Iya. Nah orang ndak merawat Iyalah. Orang tuh kan menonton Iya tuh.
Nah, jadi kalau di Pariaman kok salah satu Padang Pariaman ya. Padang Pariaman kok salah satu tradisi kan tradisi Bodoncek. Iya. Nah, sudah itu dengan diiringi dengan tradisi-tradisi kesenian tradisi lah. Gitu. Iya. Ya, kok harus dirawat. Asli awak. Harus dirawat. Sebenarnya tujuan kamu main bawa kamari, yang mau nyoba tanyo. Atuh. Bilo nama gorau bisa main di kafenya. Pak Nisar. Jadi dun sana beliau punya kafe dun sana di Bero. Bilo kami diundang sinan. Iyo. Diundang kami kasinan tuh kok minum lama lo kami di sini makan lama. Bilo. Kecek kawan dan yang di belakang tuh. Tuh. Sediakan kopi, tapi kabarnya mereknya tak boleh dulu sabun nah. Nah, bado, sabia merek. Kalau kapera ya lo masalah Jadi salah satu, kenapa kita bikin kadai? Oh, kadai namanya. Kadai lah bahasa gitu ya kan. Ya sampai cerita-cerita. Sampai cerita-cerita. Apa nama kadai? Lini kala. Lini kala. Kopi namanya sinan? Kalau kopinya, salah satu yang kita bawa itu kopi dari Biaro. Kopi Biaro kok Merapi lah ya. Di antaranya Robusta. Sudah itu salah satu mungkin bisa jadi ada kopi nan beredar di masyarakat gitu itu namanya kuda terbang. Bilo peresmian kafe kok kakak saya baru karena masih renovasi. Itu kakak aja kami ke sinan. Kan itulah. Iya. Dake ya. Tapi dek kakak itu udah dibuka. Jadi bilo. Kalau aku dan KB arek kok Mahatma aku bisik dari Atma dia sampai kalau dalam rencana mudah-mudahan di April kok lah jalan. April jalan. Berarti karena pas lebih selesai. Peresmiannya. Sebenarnya kalau tiba kini mede abang kita atau udah gitu atau Mas udah ya. Lah buka sebenarnya. Lado kopi itu. Lado kopi itu. Ambo pas peresmian. Kalau kini kita Nggak, kami mau undang saja kami pas peresmian di awal April berarti. Kok dulu di kafe itu kami main atau tapi kami kalau Minang Bodoncek kok kita bawa ke Danau Kembar sekali-sekali Pak. Suai? Danau Kembar. Minang di dunia kan? Minang. Mangga di dunia Danau Kembar tuh. Danau Kembar itu salah satu. Nggak, tunggu itu dulu. Beko atau mangga kami ke Danau Kembar. Sudah masuk danau. Mana kok rindu? Jadi Danau Ateh juga danau di bawah. Kebetulan kampung kan di Kanagarian, Kampung Batu Dalam, Kecamatan Danau Kembar. Di sinan seni tradisi sampai hari ko terawat dengan baik. Alhamdulillah. Di antaranya seni tradisi yang terawat dengan baik. Apa namanya? Ketika kita kabar alek, kan biasanya kita membawa anak-anak muda. Iya. Entah itu untuk bapariasan ataupun untuk barandai. Nah itu sampai hari ko masih. Jadi tari piryang, pariasan, kemudian itu diantara nan terawat dan hampir rata-rata di setiap jorong ada 2 sampai 3. Dan pun kita lah mengatakan kepada mereka, kita bakal lagi jalan. Nah salah satu dan tampak jalan tentu yo kawan-kawan kita, jo abang kita, jo angkur kita, jo tuan datuk kita nanti ada di Padang. Itu satu. Dan kedua kesepakatan di Nagari itu terasa sangat-sangat saling keterkaitan, saling membutuhkan. Jadi kini salah satu kegiatan kita itu melakukan Goro Sanagari. Dan itu digerakkan oleh Nenek Mama, orang Sumando, anak muda gitu. Iya. Di antara itu mereka juga terlibat di pengurusan kesenian tradisi tadi. Nah, sementara kapuas dulu ya kan. Nah, jadi memang merawat tradisi kita tentu jo cara kita nambah sama. Nah, menghubungkan antara rantau kampung antara tampek Iko salah satu cara sebenarnya pun yang kami lakukan ko mau punya rantau kampung ko. Tentu ikut tak bisa terbuka karena udah undri kita lagi di Sika Pulau. Tentu beliau kita buka bersama Beko. Karena beliau salah satu apa namanya yang terlibat dalam struktur kepemerintahan
yang bisa pula menjadi tampek perpanjangan tangan dari teh ke bawah, dari bawah ke teh. Iya. Bah kira-kira. Jadi kami tunggu undangan kami ke Danau Kembar atau ke kafe terserah, pokok kami malala. Tuh rencak ke apa? Iya, kami siap kok siap. Tuh kalau lah siap tuh lah ya leh. Lah bisa ditakok batik ya lah. Adilah. Sedangkan Pak Jani saja di Malaysia kok mengundang kami kok. Iyo mengundang Wak. Iyo. Alun lah. Ma tahu kaci Indun bawa ai. Jajan catatan tahun patang. Masa ke Washington. Washington DC lama undang Papua tapi corona aku kok bawa yo aja. Dilah mau kasih banyak Pak. Seketek lah. Apa tuh? Jadi kepada karena di sini kok lain live pula ya. Iya. Live streaming kecil orang kini. Kecil orang lama siaran langsung. Itu. Itu satu. Nan kedua. Bisa langsung. Dan kedua ada abang-abang kita, jo angku datuk kita, mamak kita, ada Mak Kati, ada Undri, Pak Undri, serato Pak Hermawan, jo uni semua unang-unang, jo uniang kita dan di belakang kita. Udah Ambo Kamal Guci tadi mah masih ada di situ. One, ada namanya kayak. Jadi sekalian kita mensosialisasikan nagari Kampung Batu Dalam tu rancak indah. Iya. Dan kini salah satu menjadi target pembangunan progres dalam kategori prioritas utama oleh gubernur. Untuk destinasi wisata internasional. Oh, internasional. Mulai dapat bocoran itu karena kemarin itu bercerita-cerita dengan percepatan pembangunan daerah untuk Sumatera Barat skala internasional. Jadi memang mohon dukungan kita bersama, tentu dengan cara yuk datang kita bersama-sama jadi kita carian waktunya beko kita buat aleknya, kita carian langkah jalannya. Siap. Kita tunggu undangannya. Mau kasih banyak lah di Pro di Siko. Sama-sama. Lah mau kasih banyak Pak Desa Tanjung. Nggak usah beroncek tadi lah. Wis. Kok gari kok yo jaleh gitu ya. Nggak, Ambo kalau ngecet enggak usah, Ambo kan Allah tadi. Kok batambuah enggak Pak Aju. Gitu kan. Beko mau bisik saya. Hai. Tak bodoh undangan sadih. Mau kasih banyak lah di Risiko dan kita tunggu undangannya ke Danau Kembar. Baik itu Cindun, Telis. Wis. Kau pantun mengabe atau pantun melepe? Cobalah Cindun. Ya lah. Mau kasih banyak Pak Alizar lah di Risiko. Lah agia saya ke Cindun langsung. Pak Alizar Tanjung orang Budiman. Malam kini usah Pak Alizar duduk bamanuang. Kok kurang laweh tapak tangan. Joni rulan paling laweh kami tampuang. Betul lah. Nah badoh. Duduk lah Pak balik beko. Mau kasih banyak padukan naik dulu balik. Mak datua. Panggil Mak datua langsung lah. Iyalah Pak Hermansah MBM semakin mantap. Untuk melestarikan kesenian Minang dan menjalin hubungan silaturahmi. Itu mau kasih kita sadonya Pak Hermansah dan salah satu kita mau undang nama Icek Isuko tadi pun kami mau hubungi nan di kampung sama nan di rantau, jadi di kampung pulau tahu si tokoh-tokoh kita na luar biasa, anak budo kita na ada di Siko. Jadi dun sana Minang Bagorau mendunia. Salam hormat Ambo untuk mungkin Niko barangkali udah aku baru udah Puntara Janjung Sulawesi Tengah hadir dun sana. Teraga Ambo pulang kampung. Pulanglah. Jangan malam-malam merantau. Sudah rayo dah. Ditunggu pas rayo kita Bagurau. Dun sana mohon maaf kita waktu tujuan misalkan kita kinilah setengah dua balik di Minang Bagurau mendunia karumah nan tumpah pun lah berakhir malam nangko. Kita tunggu nan dari Sanggar Umbuik Mudo mengundang kita. Kok bilonyo kita tunggu kabarnya Asro. Danau Kembar menunggu. Mak Kati Majoindo kok diundang kami Kabatipuah. Jadi juo lalu di sini jadi juo. Ambo tu pulang. Ambo tu pulang dakek mah. Pulang lah dia. Kalau Pak Undri itu kami tunggu di BPNB. Kalau ke museum dia nindak satu do dia. Museum Sinta. Iya. Oh, dek sepai. Di Paisala dia. Kami cuma Maksan kan cocok museum. Jangan bau Maksan. Batu. Tak dapat tweet di museuman. Dajon durako mah. Indah, saluangnya masuknya dia. Ndak masannya do. Kalau teknis baru masan ya. Cari pengganti lo. Cari pengganti teknis. Telis ke digantian. Dia tujuan acara aku dia menambah hubungan silaturahmi dia.
ndak mau nyuruh teknis mencari yang lain do dia. Tapi kalau situ lo jalannya Pak Alo dempet dah Pak. Iyalah, di sana. Mau kasih banyak nanalah badonce lumayan alhamdulillah banyak nan off air maupun on air. Tadi mau kasih banyak doncenya mudah-mudahan berkah dan menjadi ibadah untuk kita semuanya. Iya dia. Bahasa aja lah coba so TV nasional mah. Memang dan penyiar TV nasional dia sih ndak lambek gaul. On air. Iya, dia tuh tak lambek gaul. Deh. Hei. Tunggu lu Mak San sampai terima kasih lu Mak San apa bunyi sesaluang tuh. Iya. Makasih banyak untuk bintangnya bagaimana subscribe YouTube Minang Bagorama Dunia. Terima kasih banyak dan terus nama nyumbang lewat bintang. Alhamdulillah bintang kita lah sampai 10.000 berarti bulan besok kita lah bisa mencairkan dananya. Mudah-mudahan iko menjadi berkah untuk kita sadonyo. Nah nambah bagikan pun sarupo itu. Terima kasih banyak ibu adik-adik dari Sanggar Ubuy Mudo, si Cincin. Mau kasih banyak Pak Undri, Kepala BPNB Sumbar yang hadir. Mau kasih banyak Pak Hermawan An, akademisi Punyo Sate Sarimande, seorang sastrawan dah hadir di Siko. Mau kasih banyak untuk Bagindo dari Museum Suntak. Mau kasih banyak Mak Khatib Mojoindo, nah hadir di Siko. Mau kasih banyak kok jangan digalan Atma. Datuk Malano lah hadir di Siko si Atma bagalah. Atma galak-galakan kami undang. Nah jaleh terima kasih banyak untuk komunitas Nan Tumpah nala undang kita di Siko Minang Bagorama Dunia lah ke rumah Nan Tumpah kita tunggu loh. Nan lain mau undang dia. Rasa podcast yang tadi ada sebentar kok. Agak formal apa lah karena iya agak gitu ah. Waktu Bagorama Merah Putih lah itu jangan nampak. Gitu. Sawana nan 24 jam non-stop kos wana si Atma mengundang kita kamari wisata ya. 1 Agustus don sana Minang Bagorama Dunia selalu mengadokan non-stop 24 jam. Iya. 72. Nggak alah mah dia 24 jam tuh lah ngangui itu kan saluang bibia mak sanse sampai malah tua main bawa saluang. Dia undang lo. Pokoknya di sana Satyo tanggal 6 baleh Agustus sampai tanggal 7 baleh kita maduan Minang Bagorama Dunia 24 jam nonstop dan itulah kita lakukan tahun patang nan sudarayo kita Minang Bagorama samalam suntua. Jadi dari jam 8 malam sampai jam subuh. Lah dia kita tutup terima kasih banyak. Mohon maaf kalau ada salah kata, salah basikap ambo dun sana ambo Andra Yuan Tagia ada di ambo. Asro si Kembang. Mak Sanawi di Siko ada Cindun, ada Telis, ada Nimesra. Kita tutup jodenan angko. Kami pamit dun sana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandi agi habacarai kasihanan kanduang kualati bolai di jangkonyo barila-rila dun sana baragian dun sana kami bersyukur karena kuaso bacarai kasih bacarai lah sayangan kanduang bacarai kasih jalan lawa simpang bacarai bilang papan suran tiada sana arinan sadang dapuku aduh rila sana baragia dun sana untuk menjadi sana saudara bacara kasih bacara sayang siang jo malam tak bayang-bayang ai dari ranah tarui karantau di jalan dun sana kasadonyo abi di gurau dape ela di gurau dedajon jangan sampai kami diagih doso dape di gurau abi ela di gurau dun sana jangan sampai kami diagih doso carai kini pandan labadarai dekan dua oi la musim pabilo deka babuku malam kini kasihlah bacarai dun sana oi la musim pabilo kita batamu oi malam kini kasihlah bacarai de udah oi musim pabilo
adalah